朋友。 แพ็คสดไม่ออกอีกแล้ว โทรศัพท์นี่ ปิดไม่ได้ ผมเปิดฮอตสปอตอยู่ yiem yie faaux taux meih, mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuom bieqc taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie bieqc sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc kouv Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, dieh nyei weic yie zipv Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, zuqc daaih qiex da'nqaang deix. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longc hnyouv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz oc. Haav bung naaiv se benx zuqc leiz-baaix ndorm oc, waac Meiv Guoqv bung. Haaix longc hnyouv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaix bung ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng, haaix gorngv fin-saeng juangv haic naaiv, mangc gaax. Oc, lorz kuaaiv zuangx bun fin-saeng hopv nyei oc. Naaiv zorqv yie, zorqv yie bun gauh kaeqv yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun fin-saeng oc. A'hneiv aengx zipv fin-saeng oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Weic zuqc yie zanc-zanc gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc se yiem Esie bung nor se daaih benx leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc. Yiem Meiv Guoqv bung nor, ih hitv se nziouv nyei, lungh mv gaengh njang, juangv haic, mienh muoz ziouc se yiem jienv suangx-ndiev gu'nyuoz oc, mv gaengh oix dongz oc. Hiuv gorngv juangv nor hnangv naaiv nor. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz oc. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz nzuonx daaih aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv zih hlaax oc, zih hlaax 14, 2024. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Gauh kaav ih muonz nor mbuo aengx nzuonx daaih taux hmuangv doic nyei jauv-louc oc, njaaux hmuangv doic. Mbuo nyei hoc dauh gorngv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor mbuo daaih buangh naaiv norm jauv-louc, njaaux naaiv deix jauv-louc liuz, ih muonz mbuo oix aengx jiez gorn hoqc ih norm hoc dauh dongh fin-saeng fungx deix gorngv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh nor gauh kaeqv. Oc, zeiz lorqc. Hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, yie buatc maaih siec norm ndiouh, yie hnamv daaih zeiz mv bei lorqc oc. Daaih fin-saeng daaih maaih siec norm ndiouh mv bei lorqc. Ndau wuov daaih fin-saeng njaaux maaih siec norm ndiouh. Naaiv yie zorqv deix ndiouh hietv jienv naaiv oc, yie buatc maaih ndiouh yaangh, ndiouh siqv, aengx ndiouh siqv lunx, siqv lunx, siqv gox, aengx ndiouh maeng, aengx ndiouh mbuov fai, aengx ndiouh ndau wuov mv zeiz mbuov, yie mv zeiz, maaih mbuov i norm, mbuov gox caux mbuov lunx. Yie hnamv daaih setv zungv maaih eix leiz nyei mv bei. Daaih mbuo mienh muoz mbuo hnamv jienv muangx gaax oc, mbuo hiuv duqv ninh setv zungv maaih eix leiz fai naaiv maaih siec norm setv daaih fin-saeng fungx daaih yie zorqv daaih naetv jienv naaiv, longc hnyouv haic oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh mbuo hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh fai hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie zanc-zanc mbuox mienh muoz, mienh muoz, mbuo zanc-zanc mbuox mienh muoz gorngv, mv nyungc waac naaiv meih mbuo lorz mv duqv haaix norm dorngx muangx oc. Mv maaih haaix dauh njaaux mbuo. Yie hiuv duqv gorngv yiem mbuo mienh mbu'ndongx naaiv, mv gorngv sienx Ziouv fai maiv sienx Ziouv mv baac mv maaih. Yie cuotv seix daaih ndongc naaiv gox mv baac mv haiz jiex dongh mv nyungc waac duqv njaaux yiem mbuo mienh nyei waac. Za'gengh oix orn mbuo mienh muoz nyei hnyouv. Mv nyungc bungx piatv, mv nyungc njaaux nyei waac naaiv za'gengh longx haic, mv lorz duqv haaix ndau haih duqv muangx nyungc. Za'gengh mv gorngv meih ndortv nyaanh mbu'ziex mv baac meih gengh lorz mv duqv muangx. Naaiv se laengz zingh fin-saeng lorqc, hiuv duqv fin-saeng kouv nyei, fin-saeng ninh maengc ninh hoqc daaih kouv nyei, ninh za'gengh guangc jienv ziangh hoc, ninh ziangh hoc za'gengh jaaix nyei, ninh guangc jienv ziangh hoc daaih taux naaiv dienx taaih. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh muoz haih duqv muangx mv nyungc waac se ceix mbuo nyei gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei hmuangv doic nyungc orqc. Laah. Ga'dien zaih, ga'hengv jienv zaih, ga'dien caux Tin-Hungh yiem ndaangc nor, duqv muangx duqv hoqc. Se mv gaengh zaih aengx duqv muangx hoqc njaaux deix mbuo nyei orqc. Zeiz lorqc, mbuo za'gengh oix ndau wuov dongh ndau wuov lunx deix wuov baan fai dongh mbuo nqa'haav baan, zong laanh baan zinh ziangh horpc lorqc laah. Yie mbuo naaiv se, yie naaiv se jiex ndaangc dien mv baac se zorc tengx camv nyei. Mv daan yie mv baac laah, ndau wuov dongh ndau wuov haiz ndau wuov ziex dauh dongh yie mbuo mv baan mv baac ninh mbuo gorngv mv maaih mv deix waac naaiv, ninh mbuo hmuangv doic mbaaix mi'aqv. Ninh mbuo hmuangv doic mbaaix mi'aqv, ninh mbuo caeqv mi'aqv. Zanc-zanc buangh zuqc seix hnyouv kouv gorx nor, mv baac se daaih haiz fin-saeng njaaux nyei waac ziex nyungc daaih zuqc hnangv gorngv laanh guangc laanh nyei zuiz fai zorqv daaih longc, zorqv daaih corngh ziex nyungc za'gengh buatc tengx duqv haic, zoux ninh mbuo hmuangv doic se aengx wuonv nyei. Hmuangv doic se wuonv nyei. Naaiv zoux taux ih zanc ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv doic, laanh caux laanh bieqc hnyouv doic camv jienv daaih, camv jienv daaih. Naaiv se ninh mbuo gorngv maaih ndau wuov dienx taaih nyei waac fai fin-saeng nyei waac maaih buonc tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hmuangv doic aengx nzuonx daaih ninh mbuo gengh laengz zingh haic. Maaih ziex dauh hnangv naaiv heuc yie laah, nzengc-nzengc m'sieqv dorn mv bung lorqc, m'sieqv dorn mv bung buatc ninh mbuo kouv haic. Nor mienh muoz nor mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fungx oc, zatv fungx mingh bun mbuo nyei jiu-baang doic lengc jeiv nyei dongh mbuo maaih hmuangv doic wuov deix. Ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo nyei hmuangv doic mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai oc, mbuo yaac maaih la'nyauv nyei jauv, maaih ziex nyungc yiem naaiv hmuangv doic zoux ceux lunc mbuo. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc zanc-zanc hoqc hiuv, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh liuz hoqc hiuv mbuo hnangv haaix nor haih ceix zaangv wuonv mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor dongh kuv oc, chia sẻ oc, chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv. Fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oix longc kuaaiv sorngx fai? O, qiemx zuqc haiz oc, Lai aac. Ndau wuov nyei, lungh muonz zanc, ih zanc yie mbuo lapv pou-tong i kuaaiv, ih zanc ndau wuov jaa benx buo yiemc suangx, zuqc maaih buo kuaaiv suangx daaih nor gengh namx gau. Ih zanc yiem yie mbuo nyei saengv, ndau wuov negative, ndau wuov nyei mbuo gorngv namx liuz ninh aengx njiec gauh aiv jiex taux naaiv ndau wuov nyei da'betv mi'aqv. Njiec gauh aiv jiex ndau wuov nyei pou-tong yaac njiec, aiv njiec jienv mingh taux da'betv mi'aqv. Hnangv naaic, cuotv gaengh ka'ndau nor, gauh namx jiex yiem wuov mbuo Janx-Taiv waac heuc ตู้เย็น, meih mbuo Janx-Zei Guoqv nor heuc tủ lạnh. Ndau wuov pou-tong Meiv Guoqv nyei waac nor heuc ndau wuov nyei refrigerator. Gengh ndau wuov namx camv haic, yie yaac diev duqv namx nyei jauv. Ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo corc zeiz aengx maaih maengc ziangh jienv gorngv taux maengc nyei jauv. Ih zanc mbuo buangh yiem naaiv maaih mienh ih ndorm liuz maiv maengc aqv, a'hmuangx bueix njormh fai ndau wuov nyei a'hnoi ziangh jienv, mv baac ih hnoi maengc nzengc. Dongh mbuo corc maaih maengc nyei, lungh ndorm yaac haih jiez sin, lungh muonz yaac yiem taux maiv hitv daaih, mbuo juangc jienv liuc leiz gong-bou ziangx, corc zeiz aengx duqv qangx muangx waac hnangv naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en. Yie a'hnoi yaac duqv mingh mangc mienh muoz, maaih deix maaih baengc hniev haic benx ndau wuov butv zueih daaih butv benx มะเร็ง baengc yiem gu'nyuoz, buonv-sin hlo gau, ndau wuov fu'jueiv yaac nzauh, hmuangv doic yaac nzauh, ninh nyei auv yaac gengh nzauh haic. Yie mbuo mingh nziaauc mingh mangc orn hnyouv ninh. Taux mbuo baamh mienh nyei buonv-sin naaiv, ninh daaih maaih ziex nyungc hoic mbuo, mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv henv, mbuo nyei sienx fim henv nor, mbuo haih borngz duqv jiex nyungc-nyungc nyei. Meih mbuo bung hnamv daaih juangv yaac mv haih ndongc yie mbuo naaiv aqv nor se deix hnoi maaih qangx nor haih juix duqv nor juix deix mbuo nyei nziaaux jorm njiec yie mbuo nyei saengv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv aengx bieqc daaih buangh mbuo yiem naaiv janx-cai, mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv orqc hmuangv doic nyei jauv lengc jeiv nyei ih muonz orqc hmuangv doic wangc siangx nyei liouh. Hnangv nor ga'kaav mbuo zipv deix dien mienh muoz oc, lengc jeiv nyei ga'kaav dangh mbuo yaac lengc jeiv a'hneiv haic orqc ih muonz dangh mbuo manc-manc mv baac hitv mbuo jiu tong deix mienh muoz liuz, lengc jeiv nyei ih hnoi duqv mingh daaih luangx orqc laangh maaih yietc dauh dorc, maaih dauh nzie heuc Meih Liuh, ninh duqv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac zanc-zanc bieqc naaiv dienx taaih daaih muangx mbuo njaaux yiem naaiv dienx taaih. Liuz ih hnoi ninh gorngv zunv dingc hnyouv aqv, gan Ziouv Yesu aqv, yaac laengz zingh orqc Namx Luv jiu-baang, Hueiv Nangh Nyiuv jiu-baang orqc, caux jienv mingh camv nyei oc, gengh maaih 20 lengh dauh, maaih buo jaax cie, biei jaax cie orqc, caux jienv mingh a'hneiv yaac mingh dorh naaiv dauh nzie sienx orqc ga'kaav. Ok, laah haiz longc hnyouv haic, duqv haiz ndau wuov mienh goiv hnyouv sienx Ziouv, weic zuqc mv daan mbuo yiem naaiv dienx taaih fai haaix dauh hiuv taux ndau, mbuo haiz njien-youh baengh orn hnangv. Yiem Ging-Sou gorngv yiem wuov tin-dorngh gu'nguaaic, tin-cai fai fin-mienh mv baac a'hneiv dongh duqv yietc dauh fai i dauh nzuonx daaih lorz Ziouv, weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh naaic za'gengh maaih jaax-zinh haic, ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Za'gengh haiz longx hnyouv haic lorqc, za'gengh haiz. Mv gorngv mbuo hiuv duqv mv hiuv duqv mv baac haaix dauh sienx Ziouv naaic duqv haiz taux, za'gengh haiz maaih baengh orn haiz njien-youh haic, tengx jienv haiz laah. Nor ga'kaav mbuo mangc dangh dangh fangx orqc, weic mbuo gorngv taux liuz nor mangc dangh dangh ninh fangx orqc, hnangv naaiv nor. Lengc jeiv nyei oc, naaiv dauh orqc Meih Liuh orqc se wuov Gauv Zou Gorx caux Naaic Mengh Dorc nyei sieqv orqc, sieqv hlo heuc Meih Liuh. Ninh mbuo yiem Daav Luangx laangz, liuz yiem อำเภอบ้านหลวง yiem Mungv Naan, Mungv Naan deic orqc, hnangv naaic nor ninh mbuo duqv dingc hnyouv daaih ih hnoi daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh Namx Luv jiu-baang, Hueic Nangh Nyiuv jiu-baang orqc, caux jienv mingh camv nyei mingh 20 lengh, caux jienv orqc wuov Qi Siouc Fin-Saeng yaac yiem wuov Wang Paic jiu-baang daaih caux jienv oc, ninh daaih Namh Luqv jiu-baang liuz caux jienv daaih naaiv daaih luangx aqv, mingh buangh, mingh buangh mingh daux gaux caux jienv mingh nzauh ziex nyungc nyei ninh mbuo loz nyei ga'naaiv, zong ninh mbuo zaangc loz nyei ga'naaiv daaih caux jienv liuc leiz oc, liuc leiz sung nzengc liuz aengx caux jienv njaaux naaiv dauh Meix Liuh yaac dorh ninh zipv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc, kaux kaeqv. Naaiv dongh dauh zuqc lui mbuoqc mbuonv deix dauh fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei oc. Laengz zingh haic. Naaiv yie buatc maaih i buo dauh sung jienv buoz daux gaux weic ninh orqc. Naaiv deix fangx cuotv naaiv za'gengh haiz duqv buatc fangx yaac haiz longx hnyouv haic oc. Liuz nor aengx ndo waac, yie buatc deix mv deix naaiv, laanh mv deix mienh muoz ziangh guanh nyei naaiv orqc, souv jienv ninh ganh ndaangc biauv fai naaiv? Zeiz nyei oc. Naaiv souv jienv ninh nyei wuov gauh zoux gorx nyei, ninh die ninh maa nyei nza'hmien. Yie mbuo daux gaux njaaux dorh ninh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh liuz, yie mbuo yietc zungv caux ninh nqaapv kuaaiv fang daaih liouh jienv mangc liuz lengc jeiv nyei bungx cuotv naaiv. Naaiv se mv nzengc orqc, maaih deix aengx yiem ndiev ganh norm biauv, camv nyei maaih biei biaa jaax cie orqc, caux jienv biei jaax cie, caux jienv mingh a'hneiv orn-lorqc yaac dorh naaiv dauh orqc Meix Liuh fai Saeng Ndien orqc zipv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Saeng Ndien hitv yaac duqv buatc bieqc naaiv nyei orqc, meih zipv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh mbuo gengh a'hneiv orqc, kaux kaeqv. Zeiz nyei oc. Yie buatc mienh muoz ziex dauh nyei orqc, mingh ndo wuov Sen Fin Youz caux Wan Naa dongh mbuo hiuv duqv nyei caux ninh mbuo hnangv dauh, ziex dauh ziex dauh hiuv duqv nzengc oc naaiv. Se laengz zingh oc, laengz zingh deix mienh muoz aqv, za'gengh haiz duqv buatc deix mienh muoz gapv faix naaiv yaac buatc cingx jienv ndo wuov yietc norm lingh wuonh duqv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie buonc mienh haiz longx hnyouv haic laah, za'gengh laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun ninh aengx maaih sienx fim jaa hlo jienv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kengx mbuo longc diqv dien ziangh hoc buangh dauh mienh muoz oc. Mangc gaax mienh muoz bieqc naaiv daaih maaih deix haaix dauh fai? Laah naaiv ndo wuov, da'yietv dauh ninh buatc ndo wuov, naaiv dorh liuz lakv oc. Dorh liuz lakv ninh gorngv, laengz zingh buo dauh fin-saeng, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laah cingx ziangh ndo wuov, aav lamh bieqc naaiv, jangx naaiv huaax laangz dien naaiv dorh liuz lakv ninh heuc daaih. Naaiv ninh gorngv, dongh wuov hnoi mbuo daux gaux weic ninh, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo daux gaux weic ninh wuov, ninh gorngv laengz zingh camv haic. Dongh douc qangx jiex daaih i haaix dorngx naaiv lorqc, ninh za'gengh kouv nyei, ninh baengc za'gengh kouv nyei. Naaiv mbuo daux gaux weic ninh, ninh gorngv haiz daux gaux weic liuz, ninh za'gengh maaih hnyouv qaqv, Tin-Hungh za'gengh dau daux gaux waac, ninh haiz longx henv deix, ganh maaih deix qaqv zinh ndaangc wuov. Ninh gorngv za'gengh laengz zingh ndo wuov fin-saeng mbuo lorqc, laengz zingh Yuc Singx fin-saeng, laengz zingh Lai fin-saeng oc, dongh daux gaux weic ninh. Ninh gorngv haiz laengz zingh zien, ninh oix zungv cuotv naaiv daaih zoux zingh ginx laengz zingh Tin-Hungh nor. Ninh gorngv mv baac se ninh gorngv bun waac cuotv daaih, yie naaiv se duqv mi'aqv. Ninh mv baac dorh ninh gorngv Tin-Hungh dau daux gaux waac. Yie hnamv daaih mv daan mbuo i buo dauh yie naaiv daux gaux hnangv. Liuz nor maaih mienh muoz yietc zungv yie naaiv dienx taaih duqv haiz mv gorngv meih mbuo yiem mbuo jiu-baang, yiem Maiv Guoqv fai yiem ndo wuov Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv fai naaiv Taiv Guoqv haaix norm dorngx se daux gaux weic dorh liuz lakv lorqc, dorh liuz lakv za'gengh tengx, Ziouv za'gengh tengx ninh, za'gengh laengz zingh camv haic. Naaiv maaih camv dauh yie naaiv nyei oc, aengx caux dauh Yienx Dinc fai ninh gorngv tov, dauh ninh gorngv, da'yietv, duqv yietv tinc, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic deix yie mbuo nyei hmuangv doic oc. Hiuv duqv dorngx se laah meih buatc nyei daaih meih fiev jienv maah. Duqv yietv din mv bei lorqc. Ninh gorngv daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic hnangv daaih maaih ziex nyungc mv haih gorngv cuotv mbuox mv bei oc. Zanc daaih Meix Mun oc, Meix Mun ninh gorngv baengh orn muonz oc, zorqv yie yietc zungv fin-saeng. Laengz zingh oc, naaiv Janx-Zei mienh muoz, Feix Fin dorh oc, Feix Fin dorh yiem Bang Ma'nauv Nau, yaac laengz zingh, laengz zingh camv. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai, meih buatc haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, naaiv Leiz Yauh Ziuh oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung, Witv Laaiv Lakv Rio Somv Zitv oc, yiem Namh Banv oc, naaiv Naaiv Fin yaac daaih oc, bieqc daaih yiem Laauh Deic, Fongc Wien yaac duqv bieqc naaiv daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, ceix fuqv mienh muoz, muangx naaiv, muangx cong, muangx cong yaac duqv bieqc naaiv daaih. Janx-Zei nyei mienh muoz camv dauh nyei oc, Fungx Mba'nziu, Fungx Biangh, aengx caux jienv naaiv oc, เริ่มต้นใหม่ วางใจ และก้าวไป oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Meih buatc zanc-zanc buatc dauh youz duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Naaiv yaac maaih oc, Lu Fuqv Rungh วัฒนะ oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Loz Cing, เชี่ยวชาญ oc, ih hnoi yaac duqv caux jienv mingh huaav daaih luangx orqc, longc hnyouv haic, jorm hnyouv nyei, maaih ziex dauh caux jienv mingh orqc. Manv Seng oc, Manv Seng, Zunh Yauz, ninh gorngv baengh orn muonz oc, orqc, kaeqv. Laah naaiv maaih dauh ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, yie tov zuiz oc, se gorngv yie doqc meih nyei mbuox mv nangc zien nor, ninh gorngv, yie hnamv daaih deix Tien Da'naanh nor, benx Tien Da'naanh nor, ninh gorngv baengh orn muonz siang-hnyangx nyei da'nyeic norm leiz-baaix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix cong-mengh bun ndau wuov buo dauh fin-saeng. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih yaac bun cong-mengh meih. Yie hnamv daaih meih benx yietc dauh fin-saeng dorh youz jiu-baang mienh muoz mv bei lorqc. Mv gaengh hiuv duqv meih, tov zuiz oc. Se gorngv mv duqv heuc meih benx fin-saeng oc. Zanc daaih Leiz Yunh Ziou oc, bun duqv hnyouv qaqv daaih aengx caux Naaiv Dangc, Naaiv Dangc nor mv bei oc. Zanc daaih Liuz Zanc, zingx nyei Liuz Zanc, Liuz mv bei lorqc, Liuz mv bei oc, ninh gorngv Liuz naaiv, laengz zingh oc Liuz aac, hiuv duqv gorngv meih yiem Zingh Haaix fai yiem Siang-Lorh fai yiem Lambaang fai mv douc ninh yiem Taiv deic oc. Aengx zanc daaih ndau wuov Mbaanc Mbaan Waanc nor mv bei oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng mbuo oc, duqv yaac Ging-Sou yiem naaiv. Ninh gorngv laengz zingh camv. Maaih camv dauh nyei. Luv Caa-ndaa Lunx Ziex Diuh oc, naaiv benx Janx-Taiv waac naaiv, gauh hec duqv gorngv nyei laah. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai? Fih hnangv nyei oc, naaiv oc, Ndau Jai Jien Bi Ndaa Nonv oc, laengz zingh oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic nqenx oc, nqenx saeng-paanh, saeng-ndiev naaiv duqv fungx biangh daaih a'hneiv oc, ninh gengh a'hneiv haic. Leiz Muic oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih Rungh oc, Rungh ดอกไม้ Gamh Kamv Kom ทะเล jiu-baang mienh muoz oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz dongh bieqc naaiv daaih caux jienv mienh muoz yiem Janx-Zei Deic-Bung oc, camv nyei bieqc daaih oc, maaih deix gauh camv nor, yie mbuo maiv nangc haih doqc mbuox nor gengh tov zuiz oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv oc, gorqv-kaeqv. Aengx caux dauh laah, caux dauh wuov พิชญาพร Saeqv Fungx, duqv yiem haaix norm laangz benx lamh hiuv nyei fai? Mv hiuv oc, tov zuiz, mv hiuv oc. Liuz naaiv yie hnangv ganh, yie hnangv dangh duqv buatc meih da'yietv nzunc fai, fiev dien gorngv meih yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm saeng, fai yiem haaix norm จังหวัด fai. Janx-Taiv, ninh benx Janx-Taiv mienh lorqc, Janx-Taiv mienh muoz naaiv. Za'gengh laengz zingh haic. Aengx caux dauh Zanc Bauv Zioux oc, Zanc Bauv Zioux, Janx-Zei mienh muoz. Haiz oix doqc Janx-Zei mienh muoz doqc dorngc deix nor tov zuiz, tov zuiz, za'gengh tov zuiz. Aengx caux dauh Buangh Tongh Baaux, bun duqv heuc qaqv daaih. Aengx caux dauh, o, laanh dauh muoc yiem wuov Tien En, En wuov, heuc En ninh yiem ndau wuov Bắc Sơn jiu-baang, Bắc Sơn jiu-baang mienh muoz. Mv lauh mbuo buangh doic oc, muoz, mv lauh mbuo buangh doic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh dengc jienv meih. Za'gengh maaih camv dauh nyei, dauh Zioux Muic yiem naaiv, da'meix, วราพร แดนเทศไทย jaax laanh doqc mienh bei, maaih camv dauh nyei. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh fai? O, nuv cin daa ninh duqv jiu tong ninh gorngv นิคม jiu-baang mv baac maaih yietc dauh siang-sienx oc, siang-sienx oc, gengh caux jienv a'hneiv oc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Caux jienv Uv Mueiz oc, Uv Mueiz yaac duqv bieqc naaiv daaih, วราพร oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Orn Ni Ndaa oc, yiem jiex Namc Luqv jiu-baang yaac duqv bieqc naaiv daaih. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh camv nyei mienh muoz, laengz zingh camv nyei dongh meih mbuo duqv fungx mba'nziu, fungx biangh daaih bun doic oc, jiu tong doic oc, zoux jorm laanh, zoux jorm laanh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv nor nqa'haav laai mbuo zatv deix mbu'ndongx nyei jiu tong doic oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh liuz, duqv gaux 1000 norm nor mbuo juix norm-norm ziangh hoc bun fin-saeng, fin-saeng aqv oc. Naaiv nor mbuo zatv deix oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh daaih bun doic jiu tong doic oc. Hnangv naaiv nor, Janx-Taiv gorngv zatv luo-luo naaiv se zatv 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 oc, bun nyei mba'nziu, bun nyei hnyouv, bun mbuo nyei jiu tong doic nyei jauv oc, duqv laanh orn laanh nyei hnyouv orn lorqc haic oc, gorqv-kaeqv. Laah, zien-zien za'gengh tov zuiz mienh muoz, ndau wuov Janx-Zei mienh muoz, ninh za'gengh ziouc daaih fiev daaih camv haic, fiev daaih ndaauv nyei oc. Hnangv dauh Waanc Daanh Ziou naaiv, dauh Leiz Ciqv Ninh, maaih ziex dauh za'gengh fiev daaih camv haic, yie mbuo mv haih doqc mv nzengc. Ninh naaiv za'gengh tov zuiz oc. Caux dauh Noi Dorn Kuon Ndiqv nor fei hiuv loh. Za'gengh haiz doqc mbuo mbuox nyei, maiv doqc mv cuotv. Za'gengh Sux Meix, dauh Sux Meix yie naaiv, Bungx Ndienx, Bungx Ndienx nor beiv lorqc. Yie naaiv, caux Linx Linx oc, Linx Linx. อาจารย์เต่า สวัสดีครับ อาจารย์เต่า อาจารย์เต่า yiem Janx-Lorngh yie mbuo jiu-baang mienh muoz. Laaih za'gengh maaih camv dauh haic, laengz zingh mbuo lorqc, se gorngv haiz mv haih duqv doqc mbuo mbuox cuotv naaiv hnangv, za'gengh buatc nzengc nyei, tov zuiz. Naaiv se gorngv nzunc zunv naaiv gorngv o a'hneiv zipv mbuo oc, yietc zungv mv gunv yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx dongh yiem naaiv lungh ndiev dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv fai nqa'haav mbuo aengx bieqc daaih mangc siang, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv a'hneiv zipv mbuo yietc zungv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng o, fin-saeng daux gaux weic dangh mienh muoz ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo ih muonz nyei gong-bou oc. Hnangv nor da'yietv mbuo gorngv taux liuz lakv nor, liuz lakv liuz dongh dorh liuz lakv ninh gengh maaih baengc koix jienv ninh sin kouv nyei, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh oc. Liuz aengx maaih dauh haiz gorngv ninh mbuo mienh muoz nzuonx seix nor fai, fin-saeng aav dangh aengx daux gaux weic. Liuz aengx jangx taux, jangx maaih dauh nor gorngv ninh mbuo hmuangv doic gengh maaih la'nyauv jauv camv nyei, tov daux gaux weic o. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Mbuo gapv hnyouv juix mbuo qiemx zuqc nyei jauv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo longc hnyouv duqv maaih buonc heuc meih norm mbuox, weic zuqc Ziouv nyei mbuox benx maaih maengc nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox benx maaih qaqv nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox dongh yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc haic nyiemc yiem nzuih, gorngv cuotv yiem nzuih nyei norm mbuox. Bangc norm mbuox tengx yie mbuo lungh ndiev nyungc-nyungc haih duqv cuotv daaih, nyungc-nyungc haih duqv ziangh jienv, yaac bun yie mbuo zuiz-mienh haih maaih buonc duqv nyiemc meih benx yie mbuo nyei aa die, benx yie mbuo nyei tin-dorngh Die, benx yie mbuo nyei kuv doic, benx yie mbuo nyei ndie-sai, benx yie mbuo orn hnyouv sai. Zaangc Diex, meih za'gengh longx haic bun yie mbuo lorqc. Yie mbuo hnamv taux yiem norm baamh gen maaih ziex nyungc za'gengh maiv wuonv. Yie mbuo laaic gorngv wuonv haic aqv, mv baac haih mbaang, haih waaic, haih qui nyei. Mv gunv haaix norm deic-bung ndongc haaix longx, yaac maaih sic camv gau, maaih la'nyauv nyei jauv camv haic yiem wuov. Cuotv liuz yie mbuo lungh ndiev mienh juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fungx yie mbuo nyei maengc bun meih, juangc jienv gueic njiec daux gaux, tov meih dorh jauv yie mbuo daaih oix la'nyauv jienv yie mbuo ganh mingh taux setv mueiz nyei ziangh hoc aqv. Dongh ih zanc yie mbuo yiem jienv nyei qangx, Ziouv aac, yie mbuo tov Zaangc Diex Tin-Hungh dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh muangx yie mbuo daux gaux waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyaangc yie mbuo lungh ndiev mienh zoux nyei ziex nyungc zuiz maiv horpc mv puix meih camv haic. Yie mbuo horpc zuqc buoqc zaangc meih, baaix ceng meih, mv baac yie mbuo mingh lorz ganh nyungc buoqc zaangc, lorz ganh nyungc gauh longc jienv, lorz ganh nyungc gauh jaaix yiem yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo lunc, zoux bun yie mbuo maiv zunv, zoux bun yie mbuo maiv wuonv aqv. Yie mbuo nyei gorn-ndoqv hei jienv hei jienv njiec. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo oix jiez gorn borqv jienv hoqc taux ih muonz nyei siang-houx-dauh, dongh yie mbuo duqv juangc jienv gorngv jiez daaih nyei maaih camv, mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz. Ih zanc yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem Faah Guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem Canada ziex norm dorngx. Yie mbuo maaih deix gengh kouv haic. Mv norm ziangh hoc maaih mienh bueix jienv yiem ndie-sai biauv njunh njunh nyei diev, njunh njunh nyei kouv, maaih deix yiem jienv loh, zungv maiv haih noic mv duqv cuotv loh. Yie yaac duqv mingh mangc, duqv mingh buangh ziex dauh mienh muoz-doic zuqc zuiz nyauv jienv, zuqc seix zaangc nyei jauv nyauv jienv bun ninh mbuo maiv haih duqv cuotv loh, oix zuqc maaih limc ndoh jienv buoz, kaux jienv buoz, kaux jienv zaux. Hnangv naaic yie mbuo baamh mienh gengh benx qiemx zuqc haic Ziouv nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv naaiv sic waac nyei hmuangv doic. Ziouv aac, ninh maaih baengc daaih hoic ninh kouv haic yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Ninh nzuonx seix mi'aqv, duqv leih norm baamh gen nzuonx seix biaux ndutv ninh nyei zeqc naanc, biaux ndutv ninh nyei mun, biaux ndutv ninh nyei kouv, biaux ndutv ninh yietc zungv la'nyauv nyei jauv yiem ninh nyei maengc mi'aqv. Mv baac zengc njiec nyei hmuangv doic yaac nzauh ninh, zengc njiec nyei mienh muoz-doic yaac jangx taux ninh yaac nzauh ninh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv ninh nyei hmuangv doic, orn hnyouv ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei muoz-doic cien-ceqv ziex dauh, yaac haiz gorngv yiem mv deix dorngx mv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv, sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc haic, Ziouv nyei mienh zoqc haic, mv maaih jiu-baang yiem wuov bun ninh mbuo haih duqv hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo jouh Ziouv Yesu, meih nyei orn-lorqc buoz, meih nyei maaih lamh hnamv nyei buoz, sung taux naaiv buonc mienh, sung njiec taux naaiv norm laangz, bun naaiv norm laangz nyei mienh dongh maaih camv gau mv gaengh sienx, bun ninh mbuo haih duqv fingv ninh mbuo nyei maengc, fingv ninh mbuo nyei lingh wuonh, hnangv yie mbuo duqv haiz nyei fienx gorngv maaih mienh muoz-doic sienx yiem norm luqv fai yiem mv deix dorngx dauh naaiv duqv yietc dauh sienx, yie mbuo yaac yietc zungv juangc jienv a'hneiv haic, weic zuqc yie mbuo duqv jaa yietc dauh mienh, jaa yietc laanh mienh tim bieqc Ziouv Yesu nyei hmuangv doic, yaac duqv tim, duqv maaih mbuox fiev yiem tin-dorngh guoqv mi'aqv, yaac duqv sie cuotv ninh nyei maengc yiem deic nyuoqc mi'aqv. O, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, jiex daaih yie mbuo jangx taux yie mbuo yietc dauh kuh hnamv haic nyei dorc, kuh hnamv haic nyei nziex, kuh hnamv haic nyei muoc, naaiv Liuz Lakv Dorc oc. Ziouv aac, ninh nyei buonv-sin maiv wangc siangx da'lauh aqv. Ninh ganh yaac mv haih noic mv duqv ninh nyei baengc heng njiec, ndie-sai yaac mv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx ninh. Mv baac yie mbuo jouh Zaangc Diex Tin-Hungh benx yie mbuo orn hnyouv sai, dongh haih hiuv duqv yie mbuo yaac tengx jienv yie mbuo maaih maengc yiem mv norm baamh gen. Yie mbuo ziangh nyei ziangh hoc yie mbuo yaac juix yie mbuo nyei maengc bun meih. Taux yie mbuo guei seix nyei ziangh hoc yie mbuo corc gauh a'hneiv, weic zuqc Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo se benx kaeqv mienh yiem mv norm deic-bung. Yie mbuo benx jiex jauv nyei mienh hnangv. Zien-zien yie mbuo nyei dorngx dauh se mv zeiz yiem mv norm baamh gen aqv. Yie mbuo yaac mv zuqc zunv hnyouv yiem naaiv. Mouz laanh mienh yiem naaiv haiz nyei, nqa'haav hingv aengx bungx muangx haiz nyei, mbuox yie mbuo oix zuqc mbenc hnyouv yiem tin-dorngh, mbenc hnyouv taux tin-dorngh guoqv, dongh yie mbuo jiex jauv nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc yie mbuo yaac hietv njiec norm baamh gen. Setv mueiz se yie mbuo nyei sienx fim dorh yie mbuo bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Aengx maaih jiu-baang doic ziex dauh oc. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox, mv haiz ninh mbuo nyei mbuox. Maaih deix ninh mbuo oix mborqv mbuox bieqc, ninh mbuo yaac maiv haih fiev nzaangc, yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor juix waac bieqc. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux naaiv, yie mbuo juix nzengc yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz, dongh maaih baengc yiem sin, maaih baengc yiem hnyouv, maaih baengc yiem lingh wuonh, caux maaih la'nyauv nyei sic hoic ninh mbuo, dongh hmuangv doic maiv horpc fim dongh eix, laanh maaih laanh caux laanh maaih fih zaeng fih caengx nyei jauv. Naaiv benx Saadaan zoux nyei gong. Naaiv benx yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv dorh yie mbuo hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv zungv oix bun yie mbuo maaih sung laamx nyei, maaih yietc nyeic nyei yiem mv norm lungh ndiev hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc bun sienx nyei mienh buatc, bun maiv sienx nyei mienh buatc. Hnangv naaic, dongh maaih hmuangv doic la'nyauv wuov deix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingv ninh mbuo. Dauh dauh zorqv ninh mbuo nyei sic hietv njiec, dauh dauh zorqv ninh mbuo gorqv-zeic nyei jauv hietv njiec, daaih juangc jienv nanv jienv buoz daux gaux, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv baaix ceng Ziouv, liuz la'nyauv nyei sic ziouc nzaanx jienv, nzaanx jienv, nzaanx jienv mingh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo mouz laanh mienh yiem horpc yiem puix meih oc. Jaax juix ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc nyei norm siang-houx-dauh bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv longc yie mbuo, yie mbuo dauh benx Ziouv nyei jaa-sic, bun Ziouv haih bun meih nyei waac, bun meih orn hnyouv nyei waac tong yiem yie mbuo juangc jienv taan nyei yietc zungv oc. Laengz zingh haic Ziouv aac, juix norm ziangh hoc bun meih dorh yie mbuo, yuonx jauv yie mbuo, njaaux yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Yie jiez gorn wuov taan aqv. Baengh orn muonz, baengh orn ndorm, weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih deix mienh muoz yiem Meiv Guoqv yaac jienh gau, jiez sin nziouv nyei. Mv hitv naaiv ndau wuov biaa norm ziangh hoc yiem Meiv Guoqv. Hnangv nor dongh wuov yiem Meiv Guoqv nyei mienh oix zuqc jiez sin biei norm lungh ndorm zanc, dongh dorngx oix njormh, dorngx buonv-sin hniev, sin zaangc hniev, dongh njormh ndo jiex duqv njormh longx jiex nyei qangx. Mv baac meih mbuo yaac laengz nuiv jienv m'zing jiez sin daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc hoqc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo siev jeiv nyei mbuo sieqv zeiv nyei ziangh hoc fai qaqv fai m'njormh jaax naaic, mbuo mv ndortv buonv oc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo siev weic ninh liuz, ninh yaac oix ceix en ceix fuqv njiec yiem naaiv. Hnangv wuov gorx-kaeqv gorngv nor, ndau wuov nyei mbuo jiez gorn norm houx-dauh, ndau wuov nyei yie fiev mv buonv sou heuc Hmuangv Doic Wangc Siangx Ndiouh. Mbuo gorngv taux ndiouh se norm-norm biauv, maiv gunv haaix nyungc biauv, oix zuqc maaih ndiouh daaih caengx jienv wuov norm biauv liuz, wuov norm biauv cingx daaih wuonv, wuov norm biauv haih mingh duqv ndongc haaix lauh ndongc haaix mv lauh. Ninh haih ndau wuov diev duqv, haih simv duqv, haih doix-dekc caux nziaaux. Mbuo norm baav deic-bung maaih nziaaux hlo haic, norm baav deic-bung maaih ndau, ndau mbaang, ndau biopc, ndau mbienv. Hnangv naaic zoux bun mbuo nyei biauv, mbuo nyei dorngx dauh maiv wuonv. Liuz aeqv, mv deix jauv-louc nor maaih ziex kang mbuo duqv hoqc jiez daaih, mv baac ih muonz yaac mv haih dorh mbuo mangc, yietc kang yaac mangc mv gaengh taux aqv. Weic zuqc maaih haih mingh duqv taux mbuo mangc taux naaiv siec diuh wangc siangx nyei ndiouh nor, yie oix dorh mbuo daaih mangc gaax, zoux haaix nyungc zoux bun hmuangv doic maiv wangc siangx. Mv deix siec diuh ndiouh haaix diuh haaix nyungc, haaix diuh haaix nyungc yie yaac mv mbuox meih mbuo. Gorngv meih mbuo oix muangx oix hiuv nor, oix zuqc ndau wuov zunc gan jienv yie mbuo mingh. Zunc gan jienv mingh liuz haih muangx jienv mingh. Maaih mienh mbuox yie gorngv, yaac duqv cuotv daaih gorngv yiem yie mbuo hoqc Ging-Sou nyei. Ninh gorngv, oix bieqc hnyouv yie njaaux nyei jauv nor, gengh oix zuqc maiv haih piatv. Oix zuqc nzunc nzunc muangx liuz yaac mv zeiz la'guaih bungx, bungx daaih liuz muangx jienv mingh haiz deix mv haiz deix zoux jienv gong mingh, liuz haiz mbu'ziex duqv mbu'ziex. Hnangv nor nor muangx mv bieqc hnyouv aqv. Weic zuqc yie njaaux nyei naaiv ninh mbaih jienv mingh. Se gorngv mbuo jiez gorn nyei waac fai jiex daaih nyei wuov mbuo mv bieqc hnyouv nor, yietv taux yietc kang yietc kang siang nor mbuo maiv lamh dorngx borqv. Mv deix waac naaiv yiem haaix borqv daaih, mv deix jauv-louc yiem haaix borqv daaih, liuz nor zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv mienh muoz-doic dongh duqv zimh jienv mingh, yiem jiez gorn mingh yietc kang yietc kang nyei nor, tengx mbuo haih bieqc hnyouv longx yaac haih buatc wuov norm fangx zeiv gauh nqaengc. Gorngv mbuo njapc qangx ndau wuov bangc ndau wuov nyei mbienc nyei ziangh hoc duqv muangx hnangv, mv mbienc nyei ziangh hoc mv duqv muangx nor, ndau wuov maaih camv nyungc nyei mbuo piatv mi'aqv. Liuz ndaangc mbuo haih jiez gorn gorngv taux siec diuh ndiouh caengx taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, caengx taux hmuangv doic wangc siangx nyei jauv. Mbuo nyei buonv-sin yaac oix wangc siangx. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh yaac oix zuqc wangc siangx. Mbuo cingx daaih haih bun hmuangv doic maaih wangc siangx nyei jauv. Norm-norm jaa se gorngv hmuangv doic maiv wangc siangx liuz aeqv, ziex nyungc daaih waaic jienv mingh, ziex nyungc hei jienv mingh, mbuo mv maaih hnyouv, mv maaih ndau wuov za'eix, maaih hnyouv maaih zinh nyaanh yaac zungv maiv oix zoux. Hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv, i hmuangv maiv horpc fim dongh eix nyei jauv, maaih zinh maaih nyaanh, maaih nyanc hopv ndongc haaix camv, mbuo yaac maiv nyanc maiv kuv, bueix maiv njormh, maiv maaih noic zoux aqv. Hnangv naaic hmuangv doic wangc siangx nyei jauv gengh longc jienv haic bun mbuo baamh mienh, yaac longc jienv haic bun Ziouv Tin-Hungh. Weic hnangv nor Saadaan hiuv, Saadaan bieqc hnyouv, Saadaan maiv oix Tin-Hungh nyei gong hiaangx, liuz ziouc benx cuotv ziex nyungc za'eix daaih zoux bun hmuangv doic maiv wangc siangx, zoux bun hmuangv doic lunc, zoux bun hmuangv doic la'nyauv. Hnangv nor yie dorh mbuo ndau wuov, hnangv yie gorngv nor, ndaangc mbuo mangc taux siec diuh hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, yie oix dorh mbuo daaih hnamv deix, corngh deix taux ndau wuov hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv. Hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv haaix nyungc zoux cuotv daaih? Ih muonz benx daauh nzunc daauh kang, mbuo ndau wuov benx jiez gorn nyei hnangv, benx jiez gorn mbenc mbuo nyei hnyouv. Jiex mingh wuov norm leiz-baaix yaac aengx borqv jienv taux, yie oix dorh mbuo mangc taux ndau wuov yietc nyungc zoux bun mbuo hmuangv doic maiv wangc siangx se oix zuqc bieqc hnyouv taux zuiz nyei gaengh. Zuiz nyei gaengh naaic haaix nyungc? Bieqc norm leiz-baaix nziex mbuo haih mangc taux zuiz nyei gaengh. Liuz i buo norm leiz-baaix nyei dorngx mv bei mbuo cingx daaih haih duqv bieqc naaiv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Nor mbuo ziangh mienh muoz ndaangc oc. Ih muonz nor mbuo zungv ndau wuov mv gaengh duqv buatc mv deix jauv-louc, weic zuqc yie oix dorh mbuo mangc taux jiez gorn nyei jauv mbenc mbuo nyei hnyouv taux norm hoc-dauh. Ih jaax hnoi nyei hmuangv doic, dorh mienh muoz doic hnamv mangc gaax. Ih jaax hnoi nyei hmuangv doic ndongc haaix wangc siangx? Mienh muoz doic hnamv mangc gaax. Ih zanc bieqc 2024, ndau wuov hmuangv doic longx nyei, wuonv nyei, maiv wangc siangx, la'nyauv nyei sic maaih ndongc haaix camv? Ih jaax hnoi hmuangv doic wangc siangx nyei jauv naaiv, meih mbuo mangc gaax mbuo nyei, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mangc taux mbuo nyei jiu-baang. Jiu-baang se ziex norm hmuangv doic daaih gapv jienv benx yietc norm jiu-baang. Ih jaax hnoi nyei hmuangv doic ndongc haaix wangc siangx? Jiex daaih 10 hnyangx, 20, 30 hnyangx, hmuangv doic ndongc haaix wangc siangx? Mbuo hnamv nzuonx nqaang taux mbuo nyei domh mienh diex maac, dongh wuov domh mienh diex maac nyei seix zeiv, ninh mbuo ndongc haaix horpc fim dongh eix, fai ninh mbuo maaih haaix nyungc la'nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo nzaeng nyei sic, mbuo nzaeng jaax zoux bun mbuo hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv caux ih jaax hnoi mv fih hnangv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux liangx zoux ndeic, goix ndiangx-gorn, nyanc ndiangx-dueiv, goix ndiangx-gorn, biuv ndiangx-dueiv, ndau wuov nyei, mbuo mienh se benx ndau wuov zunc gemh dauh nyei mienh. Mbuo Iu-Mienh ba'miuh caux ziex fingx, mbuo nyei ziangh maengc se zunc gemh dauh. Mv gunv gemh dauh ndongc haaix hoz, ndiangx ndongc haaix hlo, da'faanh bun mbuo Iu-Mienh yiem wuov hnyangx baav liuz, ndongc haaix hlo ndongc haaix faix nyei ndiangx mbuo goix mbaang nzengc. Yiem lungh ndiev saeng-kuv maaih ziex nyungc henv gauh gengh henv haic. Mbuo gorngv taux zangx, ndau wuov, yiem ndau-beih nor, ih jaax hnoi nor zangx taux nda'maauh, mbuo funx gorngv ninh mbuo henv maaih qaqv haic. Mv baac mv ndongc mbuo mienh, mbuo nyei nyiuv yaac mv ndongc ninh mbuo nyei laic, mbuo nyei nyaah yaac mv ndongc ninh mbuo nyei laic. Mv baac ndiangx ndongc haaix hlo mbuo bungx mbaang goix mbaang nzengc. Ndau wuov gemh dauh ndongc haaix hoz, gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo bun mbuo ndau wuov baamh mienh yiem douc wuov, mbong zorng ndongc haaix hlang mbuo yaac mingh duqv taux ndiangx, ndongc haaix camv ndongc haaix hoz mbuo goix mbaang njiec daaih buov qui nzengc. Hnangv naaic mbuo zinh ndaangc hnoi mbuo yiem nyei maengc, fih nzaeng nyei jauv, nzaeng jaax nyei sic, caux ih jaax hnoi mv fih hnangv mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo nzaeng nyei jauv-louc zoux bun hmuangv doic maiv horpc fim dongh eix naaiv ganh nyungc zinh ndaangc mi'aqv. Ih jaax hnoi hmuangv doic wangc siangx nyei jauv ni, mbuo hnamv daaih maaih ndongc haaix wuonv, ndongc haaix longx, ndongc haaix camv. Naaiv benx jiez gorn nyei waac hnangv oc. Ih ndorm dorh mbuo hnamv camv corng camv nyei. Hnangv yie duqv mbuox mienh muoz doic jiex daaih nor, weic yie benx njaaux sou nyei fin-saeng, se yie gauh camv yie nyei horqc saeng se benx Janx. Ndaangc jiez gorn njaaux ninh mbuo yietc norm yietc norm siang-hoc dauh naaic, oix zuqc dorh ninh mbuo daaih hnamv corng. Maaih deix yie bun yietc joux waac ninh mbuo dorh mingh corng ziex norm, ziex hnoi nyei cingx daaih daaux nqaang daaih ndau wuov haih gorngv duqv yietc norm hoc dauh ndau wuov toux fai gorngv duqv yietc norm hoc dauh jangv daaih bun lomh nzoih bieqc hnyouv. Da'nyeic norm waac naaic yie oix dorh mbuo mangc taux se, meih hnamv daaih ih jaax hnoi nyei hmuangv doic ndongc haaix horpc fim dongh eix? Daauh joux waac naaic se hmuangv doic ndongc haaix maiv wangc siangx. Hnangv naaic mbuo ndongc haaix horpc fim dongh eix? Yiem naaiv gitv lungh ndiev mbuo yiem nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc benx cuotv yiem mbuo nza'hmien, yiem mbuo wuov ndaangc, yiem zaaix, yiem mbiaauc, maaih ziex nyungc benx cuotv daaih, zoux bun mbuo hmuangv doic ndongc haaix horpc doic, ndongc haaix horpc fim dongh eix fai, zoux bun mbuo ndongc haaix aqc fai, zoux bun mbuo ndongc haaix kouv fai, zoux bun mbuo ndongc haaix lunc fai. Ih jaax hnoi nyei hmuangv doic gauh longx fai gauh wangc siangx jiex daaih 20, 30 hnyangx. Mbuo mangc gaax mbuo nyei jaa gauh wuonv domh mienh mbuo nyei fai, gauh longx domh mienh mbuo nyei fai, gauh hei gauh waaic domh mienh nyei seix zeiv ong gux fai. Yie yietc dauh buatc ong buatc gux nangv haic, ziangh hoc nangv haic, mv duqv gux mv duqv ong nyei hnamv lauh ndaauv yietc deix. mv duqv samx mangc taux ong-gux dorng jaa nyei jauv, ninh mbuo ong-gux ndongc haaix horpc doic fai mv horpc doic nyei jauv, mv duqv samx mangc deix. Mv baac mangc taux domh mienh diex maac, ninh mbuo zinh ndaangc nzaeng nyei hoc-dauh, fih nzaeng nyei jauv, ninh mbuo guaix nguaaic nyei dorngx caux mbuo ih jaax hnoi gengh mv fih hnangv yietc deix aqv. 20, 30 hnyangx mbuo mienh, se gorngv mbuo mangc hnamv nzuonx nqaang, mbuo mv duqv zaah mangc muonc mv baac nzuonx nqaang yiem jiez gorn nyei ziangh hoc, leih cai leih doix nyei jauv naaiv gengh ndo wuov maiv hungh hec. Yaac beiv taux ih jaax hnoi nor leih cai leih doix nyei jauv naaic, zinh ndaangc naaic gengh aqc liuz yaac zoqc gau. Se gorngv mbuo dorh daaih funx, dorh daaih saauv ei mbuo mienh laanh nor, gengh dorng jaa nyei jauv maaih gauh camv, leih doic nyei jauv gengh zoqc haic. Aeqv, haaix nyungc zoux bun mbuo dorng jaa nyei jauv, leih doic nyei jauv zoqc yiem zinh ndaangc hingv? Aeqv, ih jaax hnoi ni, ih jaax hnoi zoux haaix nyungc, haaix nyungc zoux bun mbuo maaih leih cai leih doic nyei jauv ndongc naaiv camv? Mbuo ih zanc ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh caux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, leih cai leih doic nyei jauv yaac camv jienv, camv jienv, camv jienv faaux. Hnangv naaic bun mbuo hnamv deix corngh deix taux mbuo ganh Iu-Mienh nyei douh zong gu'nyuoz, haaix nyungc zoux bun hmuangv doic wangc siangx nyei jauv fai maiv wangc siangx nyei jauv. Jiex daaih yie oix caux jienv mbuo caangh laangh corngh taux mv norm hoc-dauh se haaix nyungc mienh fai haaix fingx mienh nyei hmuangv doic gauh wangc siangx. Mbuo hnamv daaih dorh mbuo mienh mingh beiv Janx, dorh Janx daaih beiv mienh, fai ndo wuov hnangv nor beiv nor camv gau, gengh camv haic. Zorqv mbuo ganh mienh, dorh mbuo ganh mienh daaih ndo wuov beiv mangc, mbuo mienh se maaih ih zanc mbuo maiv oix hnangv nor bun lorqc, mv baac ninh daaih benx hnangv nor mi'aqv. Mbuo mienh ih zanc ndongc haaix zungv daaih maaih i nyungc mienh, i nyungc mienh, maaih nyungc se benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih nyungc aqv, mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Dongh wuov buoqc zaangc mienv, buoqc zaangc ganh nyungc zienh, buoqc zaangc fin-mienh, buoqc zaangc ndo wuov jiem yiem muangx, yiem Taiv deic mv hiuv, hnamv daaih maaih deix nyei. Yiem ganh norm deic-bung mv duqv zaah mangc muonc, mv baac yiem Meiv Guoqv maaih. Mbuo Iu-Mienh ganh maaih buoqc zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc ong-taaix, buoqc zaangc jiem yiem muangx, buoqc zaangc fin-mienh. Ndo wuov nyei maaih mienh, maaih fiou doz nyei jauv camv jienv, camv jienv faaux. Mv gunv mbuo buoqc zaangc nyei jauv benx haaix nyungc, mbuo dorh daaih bun nqoi mangc, maaih yiemc aeqv, benx sienx Tin-Hungh nyei, maaih yiemc aeqv, fai maaih nyungc aeqv, benx buoqc zaangc ganh nyungc nyei zienh, ganh nyungc nyei jauv-louc. Liuz aeqv, yiem gu'nyuoz mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo dorh daaih aengx ndo wuov nyei caeqv muonc daaih. Yiem buoqc zaangc Tin-Hungh gu'nyuoz naaic, mbuo ndongc haaix zoqc zungv maaih buo yiemc mienh. Sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix zoqc zungv maaih buo yiemc mienh. Mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux ndo wuov nyei taux m'deix. Dongh wuov ninh mbuo zaangc mienv mienh fai ninh mbuo yangh loz-jauv nyei mienh, maaih deix ninh gorngv mbuo, mbuo gorngv yie mbuo ndo wuov nyei zaangc mienv mienh, ninh mbuo gorngv hnangv jaax mbuo gorngv duqv ninh mbuo doqc deix, ninh mbuo mv nangc oix haiz m'jiex waac. Liuz nor mbuo haih, ninh mbuo oix mbuo gorngv yangh loz-jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo gorngv meih mbuo yangh siang-jauv, yie mbuo yangh loz-jauv. Ninh mbuo oix mbuo hnangv nor gorngv se gauh kuh muangx deix nyei waac. Hnangv naaic mbuo hnamv daaih haaix nyungc mienh fai haaix fingx mienh nyei hmuangv doic gauh wangc siangx. Mbuo haih gorngv ndo wuov la'zeux, la'leiz, la'dangc, la'bienh, la'bungz, la'zuoqv, maaih mbuo gorngv mbuo mienh maaih 12 fingx. Mv baac zaah mangc yiem ninh mbuo zaah lungh ndiev nyei jauv, ninh mbuo mbaih daaih nor, maaih deix maaih 14 nyungc fingx, 14 nyungc fingx. Pou-tong gauh camv nor 13, mv baac 12, mv baac mbuo aengx zaah zaah mingh mangc jangv daaih ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv nyei, mbuo mienh zungv maaih ndo wuov nyei, mv zeiz 12 fingx hnangv. Mbuo mangc wuov mbuo nyei mienh fingx naaic zungv maaih taux 14 nyungc mingh. Haaix nyungc gauh, haaix fingx mienh nyei hmuangv doic gauh wuonv fai? Haaix fingx mienh nyei hmuangv doic gauh wangc siangx fai? Haaix fingx nyei hmuangv doic gauh maiv wangc siangx, gauh maiv wuonv fai? Mbuo maiv haaix dauh duqv mingh zaah taux naaic. Liuz m'deix yaac maaih ndau wuov nyei mv longc jienv bun mbuo lorqc, mv longc jienv bun mbuo. Mv baac maaih mienh maaih janx ninh mbuo mingh zaah taux m'deix jauv. Jiez gorn nyei ziangh hoc nor, yie dorh mbuo mangc taux, zaah taux ndau wuov lungh ndiev hmuangv doic wangc siangx caux mv wangc siangx nyei jauv. Ih muonz nor, yie dorh mbuo mingh mangc taux naaic. Hmuangv doic wangc siangx nyei jauv hnangv haaix nor haih zaah fai haih samx duqv cuotv? Haih zaah fai haih samx duqv cuotv? Dongh yie gorngv taux mbuo Giduc mienh caux yangh ndoqc-jauv nyei mienh, dongh wuov yie hoqc yiem yie nyei PhD yiem psychology, se kauv hoqc nyei jauv mienh waac mv haih gorngv aqv. Yie mingh, yie duqv lengc jeiv nyei zoux waac-zaah daaih mingh zaah mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hmuangv doic la'nyauv nyei sic, duqv mingh koi cai-doix wuic yiem Taiv deic, nqa'haav bieqc Jaav-Zei Guoqv caux yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yie mingh zaah sienx caux maiv sienx nyei mienh, yie naaic waac ninh mbuo camv gau. Yiem naaiv yie hoqc mv kang jauv maaih 50 joux waac benx waac-zaah daaih mingh zaah mingh naaic taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh. Naaic ei ninh mbuo nyei waac-dau, dau daaih mv deix 50 joux waac. Yie dorh daaih mbaih mangc gaax haaix nyungc zoux bun ndau wuov mbuo yangh loz-jauv nyei mienh maaih horpc fim dongh eix yiem hmuangv doic. Haaix nyungc zoux bun mbuo mv maaih horpc fim dongh eix yiem hmuangv doic, aengx mingh zaah taux mbuo Giduc mienh. Haaix nyungc zoux bun mbuo Giduc mienh maaih horpc fim dongh eix yiem hmuangv doic gu'nyuoz, caux maaih mv horpc fim dongh eix yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mv buonv sou duqv fiev daaih yaac duqv yiem cuotv benx Janx waac. Ndau wuov dongh hiuv duqv Janx waac wuov deix maaih deix ninh mbuo duqv bieqc mingh doqc mangc Janx, gauh camv Janx bieqc mingh doqc mangc, weic zuqc mv buonv sou nyei waac ndo nyei, mv nangc liangv, mv zeiz liangv nyei waac. Mv ndau wuov yie ganh se guenx taux mingh hnangv nor zaah nyei jauv. Yie yaac oix zaah, yie yaac oix doqc nyei sou naaic gauh camv, ndau wuov benx mingh zaah cuotv daaih. Mv zeiz mbuo hnamv hnamv la'guaih hnamv gorngv cuotv daaih. Mv dauh hnamv hnangv nor gorngv cuotv daaih, dauh hnamv hnangv nor gorngv cuotv daaih. Yie gengh oix mingh zaah, mingh naaic, mingh mangc, longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei doqc sou camv nyei. Yietc norm houx-dauh naaic oix zuqc doqc ziex buonv sou, ziex dauh fin-saeng fiev nyei jauv tengx mbuo mangc muonc taux yietc norm houx-dauh. Hnangv nor gengh qiemx ziangh hoc camv deix nyei mingh yiem hoqc hiuv. Liuz mv nzunc bun mbuo mangc deix fangx, gorngv taux leih cai leih doix nyei jauv. Ndau wuov nyei mienh muoz-doic, yaac hnangv yie gorngv nor, yiem lungh ndiev maaih camv jienv camv jienv faaux aqv. Maaih ziex nyungc zoux bun hmuangv doic maiv wangc siangx aqv. Zoux bun ndau wuov maaih guangc doic nyei jauv, die dorh yietc dauh, maa dorh yietc dauh, die dorh yietc guanh, maa dorh yietc guanh. Maaih deix ndau wuov nyei leih doic nyei ziangh hoc die maiv oix longc fu'jueiv, ndau wuov nyei bun fu'jueiv gan nzengc maa. Yie oix sung nyei, yie oix mingh nziaauc yaac duqv, mingh lorz ganh dauh yaac duqv. Yie maiv oix fu'jueiv la'nyauv yie. Yie oix sung nyei, die zorqv fu'jueiv bun nzengc maa. Fai maa nqemh fu'jueiv la'nyauv haic, yie dorng jaa daaih maiv qangx duqv ziangh yie ganh nyei maengc. Ninh mbuo nyei waac hnangv naaic gorngv, yie maiv maaih qangx duqv ziangh yie ganh nyei maengc. Yie nyei ziangh hoc bun nzengc, yie nyei nqox nyei ziangh hoc bun nzengc, yie nyei qaqv bun nzengc nyei fu'jueiv. Ndau wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx yie daaih benx yietc dauh bou yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz zouv nyanc zouv hopv bun fu'jueiv bun nqox hnangv. Yie ganh maiv duqv qangx ziangh yie ganh nyei maengc. Yie maiv duqv maaih qangx ndau wuov zoux dongh yie oix nyei, ei yie hnyouv oix nyei, yie mingh nyei dorngx maaih ziex nyungc wuov. Yie nyei ziangh hoc yie nyei qaqv bun nzengc fu'jueiv, bun nzengc nqox mi'aqv. Yie ndau wuov oix zuqc dingh njiec daaih bun deix ziangh hoc yie ganh. Yie ndau wuov yie nyei hnamv naaic yie bun gau yie nyei hmuangv doic liemh mv maaih aqv. Hnangv naaic yie zengc njiec nyei hnamv, yie oix zuqc siou liouh deix yie nyei hnamv weic yie ganh, bun deix yie ganh. Maaih mienh bieqc hnyouv taux hnangv nor daaih liuz aeqv, ndau wuov nyei, mv zeiz gorngv maaih sic camv aqv. Maaih deix naaic guangc auv guangc nqox gu'nyuoz mv zeiz maaih fin-saeng fin-caengx nyei camv, nyei jauv camv aqv. Longc ziangh hoc bun doic liuc leiz biauv nyei gong-bou zoux bun mbuo guaax hnyouv, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv setv mueiz daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn fai wuov dauh m'jangc dorn zueiz njiec gorngv, Yie fungc ndongc naaiv nyei hngongx, mangc gaax mienh camv, ndau wuov nyei dongh wuov daanh sin mienh, maiv dorng jaa nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix njien-youh, lungh ndorm jiez sin daaih oix mingh haaix yaac duqv, mingh ndongc haaix lauh yaac duqv, haaix zanc nzuonx biauv yaac duqv, ziangh muonz yiem yaac duqv, maiv haaix dauh nyauv ninh mbuo, maiv haaix dauh ndau wuov guaix ninh mbuo, maiv haaix dauh hemx ninh mbuo, buatc ninh mbuo nyei maengc sung gau, njien-youh gau. Yie dorng jaa daaih fu'jueiv muonc gau, zaaix bung ndau wuov nyei hlopv dauh, mbiaauc bung hlopv dauh, nqa'haav nqaang aengx nyiex dauh, ndau wuov nyei oix zuqc hnangv nor liuc leiz deix gong-bou aengx mbenc nyanc mbenc hopv bun nqox, nqox mingh zoux gong lungh ndorm, ndau wuov yaac oix zuqc lorz hnaangx bun ninh nyanc. Hitv deix nzuonx taux biauv hnangv ninh bieqc gaengh hnangv yaac oix zuqc lorz hnaangx bun ninh nyanc. Nyanc nyanc beuv yie ganh oix zuqc mingh nzaaux, yie ganh oix zuqc mingh fioux, yie ganh oix zuqc mingh liuc leiz. Wuov naaiv daaih ziangh seix zoux bou taux daic aqv fai? Yie daaih hnangv nor ndau wuov yietc liuz zoux nouh, zoux bou bun yie nyei hmuangv doic, zoux bun yie nyei nqox taux daic aqv fai? Maaih mienh yiem ninh mbuo hnamv cuotv daaih gorngv, naaiv maiv zeiz aqv. Dorng jaa nyei jauv zorqv yie daaih benx zuiz-mienh wuonx jienv loh gu'nyuoz aqv. Oix mingh haaix nziaauc yaac mv duqv fu'jueiv baeng nzoih nzengc, mingh dangh haaix ndau, ndau wuov nyei nqox yaac lorz aqv. Ndau wuov nyei nzuonx biauv zaih diqv dien nqox yaac qiex jiez yaac hemx mbuo zoux doqc zoux cunv mbuo aqv. Hnangv naaic yie fungc ndau wuov nyei ndongc naaiv nyei hngongx laeh, ziouc ganh hnamv cuotv nyei za'eix daaih ganh njaaux ganh, ganh caux ganh gorngv waac. Hnangv naaic yie ndau wuov nyei zoux nouh zoux gauv duqv 10 lengh 20 lengh hnyangx naaiv, yie nyei maengc mingh wuov ndaangc hingv naaic, yie oix zuqc bun deix yie ganh aqv. Ziouc jiez gorn mbenc hnyouv daaih leih hmuangv doic, jiez gorn mbenc hnyouv daaih ndau wuov nyei mbenc bun ganh. Hnangv naaic maaih ziex nyungc lorqc, mienh muoz-doic, camv haic taux ih jaax hnoi hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv. Ndau wuov nyei aa deix mbuo, naaiv benx jiez gorn nyei waac, aa deix yie dorh mbuo aengx mingh corng mangc deix naaic. Mv daan naaic hnangv, meih mbuo mangc mv norm fangx, ih jaax hnoi nyei mienh maaih mbuo nyei hnyouv naaic, maaih mun, maaih kouv, maaih nzauh, caux maaih naanx camv gau. Mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ganh goux mbuo ganh gunv. Mv maaih haaix dauh bieqc mbuo nyei maengc daaih la'nyauv mbuo. Liuz aeqv, mbuo yietv dorng jaa daaih, yietv dorng jaa daaih nyei ziangh hoc, ndau wuov hmuangv doic maiv horpc doic yaac maaih aqv. Ndau wuov nyei auv caux nqox ndau wuov nyei hemx doic nzaeng jaax yaac maaih aqv. Fu'jueiv hemx domh mienh, domh mienh caux fu'jueiv maaih ziex nyungc ziex nyungc, ong-buoc maaz-buoc, ndau wuov nyei ong-daa maa-diev nyei jauv yaac benx cuotv camv gau bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei hnyouv zoux jiez gorn maaih naanx, zoux bun mbuo nyei hnyouv zoux jiez gorn mun. Mv dauh zoux mun mbuo, wuov dauh zoux mun mbuo, mv dauh gorngv doqc mbuo, dauh gorngv doqc mbuo, mbuo nyei hnyouv waaic nzengc, maaih ziex norm ziex norm nyei naanx dorh wuov ndie-nyouh daaih naetv jienv, maaih deix mun daaih zorqv hnangv mbuo mangc naaiv fangx ndau wuov lunh jienv, weic zuqc ninh maaih dorngx nzaeqv, maaih dorngx mbaaix, oix zuqc lunh aqv. Oix zuqc ndau wuov nyei lorz ndie-nyouh daaih naetv jienv aqv, lorz ndie daaih an aqv. Ih jaax hnoi nyei mienh maiv dorng jaa nyei ziangh hoc maaih mun hnyouv nyei jauv ganh nyungc. Yietv dorng jaa daaih maaih mun hnyouv nyei jauv ganh nyungc. Dorng jaa daaih buangh zuqc nqox cunv, nqox ciouv, nqox maiv ziepc zuoqv hnyouv, nqox pienx mbuo, mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun nqox yiem biauv dorh fu'jueiv, goux longx fu'jueiv. Aeqv, nqox mingh wuov naaiv mingh zornc zinh zornc nyaanh, ninh mingh pienx ganh, pienx mbuo, mingh hienx ganh dauh, mingh nziaauc sieqv, zoux ziex nyungc nyei mbuo mv hiuv. Hitv deix hmuangx taux ziangh hoc ninh nzuonx biauv daaih, bieqc biauv daaih, ninh nyei hnyouv bun nzaanx mingh ziex norm dorngx mbuo yaac mv hiuv. Ninh nzuonx daaih ninh kouv nyei jauv, ninh qiex jiez nyei jauv, yaac maaih deix mienh longx nyei yiem gong la'nyauv, mbuo nyei gong la'nyauv gau mbuo. Liuz aeqv, mbuo ndau wuov nzuonx biauv nyei ziangh hoc yaac kouv mi'aqv. Sin yaac mbai, nqorngv-famv yaac mbai, hnyouv yaac qiex jiez, butv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv zeiz hmuangv doic zoux bun mbuo, mbuo mingh wuov naaiv zoux nyei gong zoux bun mbuo ga'qiex butv, zoux bun mbuo kouv. Aeqv, mbuo za'naaic nyiex jienv hlorpv jienv deix ga'qiex nzuonx biauv daaih aqv, koi nqoi deix ga'qiex bun mbuo nyei auv, bun mbuo hmuangv doic. Maaih camv gau mv deix jauv. I hmuangv gu'nyuoz ganh longx nyei, mv baac daan la'nyauv hnyouv yiem gong yiem ganh nyungc hnangv, zungv dorh jienv la'nyauv nyei sic nzuonx daaih, ndau wuov nyei nqaeqv taux hmuangv doic, zoux bun hmuangv doic. mun hnyouv camv, mun hnyouv camv ih jaax hnoi. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv maaih camv nyungc nyei, yie dorh mbuo corng jienv mingh. Se gorngv ih jaax hnoi nyei hmuangv doic maiv wangc siangx nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Yie mbuox mbuo gorngv, zinh ndaangc hnoi domh mienh diex maac nzaeng nyei jaax yiem mbuo hiuv mbuo haiz wuov, ganh nyungc yaac gauh zoqc mbuo ih jaax hnoi. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh diex maac ong-gux nzaeng nyei jauv, fih-caengx nyei jauv, maiv horpc doic nyei jauv, ninh nyei guaih dauh gauh zoqc ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi mbuo maaih camv nyungc haic bun mbuo oix, camv nyungc haic bun mbuo zunc, camv nyungc haic bun mbuo dingc hnyouv, camv nyungc haic yuoqc mbuo nyei hnyouv, camv nyungc haic zoux bun mbuo nyei hnyouv nzaanx. Liuz aeqv, mbuo oix nyei jauv maiv fih hnangv. Sienx fim haih fih ndongc fih mbaengc nyei, mv baac mbuo oix nyei jauv, mbuo hnamv oix duqv nyei, mbuo mauv oix duqv nyei, mbuo hanc oix duqv nyei, camv nyungc haic yiem mv norm lungh ndiev, weic zuqc mv norm lungh ndiev ninh daaih hnangv naaic, maaih ziex nyungc benx cuotv, siang nyei benx cuotv. A'hnoi ndau wuov nyei maaih ziex nyungc siang haic nyei benx cuotv yiem mv norm lungh ndiev. Ih hnoi ih muonz aengx maaih siang haic nyei jauv benx cuotv yiem mv norm lungh ndiev. Yietc norm yietc norm nyungc zeiv bun mbuo samx mangc. Kungx gan, kungx cell phone naaiv hnangv. Cell phone yietc hnyangx cuotv yietc baan, yietc hnyangx cuotv yietc nyungc siang, yietc hnyangx cuotv yietc nyungc siang. Cie zoux cie, domh cie yietc hnyangx cuotv yietc nyungc siang, yietc hnyangx cuotv yietc nyungc siang. Lui-houx zorng-zuqv yietc hnyangx siang jienv yietc nyungc siang, za'eix siang, za'eix siang, setv siang, ndau wuov nzueic nyei jauv maaih ziex nyungc. Hnyangx-hnyangx hnoi-hnoi maaih siang nyei jauv benx cuotv daaih. Liuz aeqv, dongh wuov maiv haih gunv ganh nyei hnyouv, maiv haih zaangv ganh nyei hnyouv, maiv haih gunv ganh nyei m'zing, maiv haih gunv ganh nyei m'normh, maiv haih gunv ganh nyei nzuih, maaih camv nyungc gau, zoux bun mbuo ih jaax hnoi za'gengh maaih la'nyauv nyei jauv gauh camv, gauh lunc, gauh muonc, gauh maaih dorngx fih nzaeng fih caengx camv. Weic zuqc mbuo duqv buatc camv, mbuo duqv hoqc hiuv camv, mbuo maaih camv. Liuz aeqv, dongh wuov deix camv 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 jienv naaic aqv, zoux la'nyauv mbuo. Camv camv jienv naaic aqv, ndau wuov zoux bun mbuo maaih mv fih hnangv daaih maaih fih nzaeng fih caengx aqv. Se gorngv ih jaax hnoi nyei hmuangv doic maiv wangc siangx nor, aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Cin ninh aqv fai? Gunv maiv njiec liuz sueih binc aqv. Ngongh maaz yiem wuov njoh hiaangx camv daaih mbuo gunv njiec sueih binc aqv. Koi nqoi njoh, koi nqoi laatc gaengh, koi nqoi gaengh sueih binc aqv fai? Mbuo nyei jiu-baang maaih lunc nyei jauv camv gau, maiv haih goux mv njiec, maiv haih gunv mv njiec liuz aqv, sueih binc aqv fai? Gengh maaih deix hnangv nor, maaih ziex dauh fin-saeng, wuov jiu-baang la'nyauv gau, ndau wuov dorh jiu-baang, goux jiu-baang daaih, ndau wuov jiu-baang gunv hiaangx sic gunv camv la'nyauv gau, zoux bun fin-saeng ziex nzunc naaic, ndau wuov nyei mungv mungv longh longh nyei zoux bun ziex dauh fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh naaiv, maaih deix fin-saeng butv cuotv baengh nzauh. Maaih deix fin-saeng, jiu-baang nyei jauv benx cuotv daaih camv gau, fin-saeng maiv haih gunv njiec, zoux bun ninh butv ndin. Mbuo maiv haiz jiex joux waac lorqc, maiv haiz jiex gorngv fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh butv ndau wuov nyei hnyouv huaang baengc butv ndin. Maaih nyei. Maaih deix zanc-naaic butv baengc daaih, ndau wuov nyei butv baengh nzauh daaih, liemh maiv haih njaaux Ging-Sou, maiv haih zunh doz, oix zuqc mingh benx ndau wuov zuqc mingh lorz butv ndin mienh nyei ndie nyanc, oix zuqc mingh lorz mv nzang nyei ndau wuov ndie-sai tengx mbuo zaah, tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei, mbuo nyei nqorngv-famv nyei jauv-louc. Maiv hiuv Ging-Sou fai? Hiuv duqv Ging-Sou nyei. Mv hnamv Tin-Hungh fai? Hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac maiv haih zaangv, maiv haih gunv, maiv haih ndau wuov tengx mbuo bun jaiv haaix nyungc haih an njiec, haaix nyungc horpc zuqc siou liouh, haaix nyungc horpc zuqc longx faaux wuov, maaih deix mbuo maiv haih hnangv naaic caeqv mv duqv. Maiv zuqc zoux yietc nyungc aqv, sueih binc ndau wuov nyei gorqv-mienh aqv. Meih henv meih zoux meih nyei, yie henv yie zoux yie nyei aqv fai? Ninh ih jaax hnoi yaac maaih yietc nyungc dongh norm eix leiz fiem-fingx. Maaih yietc nyungc dongh norm eix leiz fiem-fingx. Yiem ganh norm guoqv nyei hnamv daaih ndau wuov mv nangc la'nyauv ndongc Meiv-Guoqv. Meiv-Guoqv nyei maaih yietc nyungc leiz bun nqoi, benx ndau wuov bungx nqoi nyei leiz bun gorqv-zeic, bun yietc dauh yietc dauh mienh. Ninh ganh haih dingc hnyouv ninh lunx nyei ziangh hoc ninh oix zuqc bangc domh mienh diex maac. Yietv taux ninh buangv hnyangx-jeiv nyei ziangh hoc, 18 hnyangx mingh wuov douc naaic, ndau wuov nyei lungh ndiev, tov zuiz, ndau wuov nyei horqc dorngh yaac hnangv nor njaaux ninh mbuo. Yiem laangz zaangc, yiem douh zong nyei jauv, hungh jaa nyei leiz yaac hnangv nor bouc ninh mbuo. Gorqv-zeic nyei leiz meih haih gunv, meih haih dingc hnyouv weic meih ganh. Meih mv zuqc muangx domh mienh diex maac dingc bun meih, meih mv zuqc muangx ganh dauh dingc bun meih. Haaix nyungc meih oix sueih ei meih nyei hnyouv, sueih ei meih nyei zoux aqv. Gunv ei naaic zoux aqv. Ganh dauh maiv haih gunv meih. Se gorngv ganh dauh mingh gunv, ganh dauh mingh laanh mingh donv taux meih oix nyei jauv nor, dorngc meih nyei gorqv-zeic nyei leiz mi'aqv. Hnangv naaic mbuo hnamv mangc gaax, ih jaax hnoi maaih mbu'ziex nyungc, maaih haaix nyungc zoux bun mbuo gorqv-zeic nyei hnyouv lunc, gorqv-zeic nyei hnyouv gunv maiv njiec liuz aeqv, aengx caux jienv hmuangv doic dorng jaa daaih gauh camv jienv faaux aqv. Wuov hnoi, wuov nzunc hnangv haaix nor haih gunv duqv njiec? Hnangv naaic benx waac-corngh bun mbuo. Gorqv-mienh nyei nqorngv-famv, mbuo hnamv hnangv nor gorngv, gorqv-mienh nyei nqorngv-famv butv nzeiv, meih nyei nqorngv-famv butv nzeiv, meih ganh liuc leiz. Yie nyei nqorngv-famv butv, yie nyei ndau wuov nqorngv butv nzeiv, yie ganh nyaiv. Meih nyei nqorngv butv nzeiv, meih ganh nyaiv. Ndau wuov nyei meih mv haih nyaiv mv taux, teix guangc nzengc mingh maah. Mv haih nyaiv mv taux ndau wuov nyei duqv lorz zorqv mba'biei teix njang nzengc mingh. Maaih deix nzeiv camv gau, nyauv gau yiem mbuo nyei maengc daaih zorqv nqorngv teix njang nzengc. Mv zeiz gorngv za'gengh gorngv taux nzeiv, nzeiv nyei jauv se gorngv taux sic la'nyauv nyei jauv-louc. Yie dorh mbuo mangc deix taux zaah nyei jauv oc. Ndau wuov, ih muonz mbuo mangc nyei jauv se benx jiez gorn waac dauh wuov zaah nyei jauv hnangv. Mangc taux ndau wuov nyei lungh ndiev jangv deix, weic zuqc mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx gu'nyuoz naaic, pou-tong mbuo mv maaih dauh mingh zaah, mingh za'gengh ndau wuov nyei longc ziangh hoc fiev cuotv waac-zaah daaih mingh zaah mingh dimv mangc mv deix jauv-louc yiem mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz mbu'ndongx qangx. Mv maaih, mv duqv mienh hnangv naaic zoux. Liuz mbuo mv nangc bieqc hnyouv, mbuo mangc Janx nyei, ndau wuov Janx ninh mbuo maaih guai, maaih zinh nyaanh, maaih mienh, maaih za'eix daaih mingh zaah. Nor mbuo mangc deix Janx nyei liuz, dorh daaih ndau wuov hnamv deix taux mbuo ganh Iu-Mienh. Norm baav deic-bung leiz-auv leiz-nqox nyei jauv maaih gauh camv, norm baav deic-bung maaih gauh zoqc. Yiem lungh ndiev mbuo maaih naaiv 195 norm deic-bung. Se gorngv mbuo funx jienv Taiwan fai ndau wuov nyei Janx-Taiv oc, Taiwan, fai ndau wuov Janx-Meigaa waac ndau wuov Taiwan. Nor ndau wuov nyei se gorngv mbuo funx ninh mbuo benx yietc norm deic-bung nor, haih benx 196 norm deic-bung. Mv baac gauh camv naaic ninh mbuo daaih mv funx gorngv Taiwan naaic ndau wuov nyei benx ninh mbuo ganh nyei deic-bung hnangv nor, nor benx 195 norm. Ndau wuov Taiwan ninh mbuo ganh oix maaih ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh oix maaih ninh mbuo nyei buonc, ninh mbuo mv oix Janx-Kaeqv gunv ninh mbuo. Janx-Kaeqv nyauv haic ndau wuov nyei leiz ba'laqc gunv mienh haic, ninh mbuo oix bungx nqoi oix maaih ninh mbuo ganh nyei buonc. Hnangv nor nor maaih deix funx gorngv 196 norm deic-bung. Mv gunv hnangv nor, 196 norm deic-bung, ndau wuov nyei maaih, yie dorh mbuo daaih mangc taux 10 norm leih cai-doix hlang jiex, ei ndau wuov nyei, ei deic-bung, ei deic-bung nyei mienh maanh, ninh mbuo hnangv nor zaah daaih. Mbuo mangc deix naaiv, yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo ndau wuov mangc mv bieqc hnyouv, maaih deix mbuo yaac ndau wuov nyei maiv nangc eix duqv ndau wuov nyei mangc ndongc naaiv muonc. Mv baac benx horqc saeng nyei mienh, dongh benx ndau wuov kauv hoqc hlang nyei mienh, kauv hoqc ndo nyei mienh nor, oix mangc taux mv deix jauv. Dorh daaih ndau wuov nyei zaah mbaih mangc muonc, zaah muonc mangc muonc nyei jauv benx yietc nyungc gorngv mienh muoz-doic muangx yie njaaux nyei jauv nor, yie maaih qangx naaic yie mingh duqv muonc, mingh duqv ndo nyei. Naaiv se ndau wuov dorh mbuo mangc taux lungh ndiev 10 norm ndau wuov leih cai-doix camv jiex nyei deic-bung, maaih leih doic camv jiex nyei deic-bung. Da'yietv se Belgium, 71 gouv. Da'nyeic Portugal, 68, Hungary, 67, Czech Republic, 66, Spain, 61, Luxembourg, 60, Estonia, 58, Cuba, 56, Faac Guoqv, 55, Meiv Guoqv, benx da'ziepc norm deic-bung dongh maaih leih cai-doix camv nyei deic-bung, 53. Jiex daaih wuov gorngv 50 gouv, ih zanc nor ndau wuov ninh camv jienv camv jienv faaux aqv, 53 gouv mi'aqv. Naaiv deix 10 norm deic-bung ninh mbuo fiev njiec daaih gorngv maaih hietc nyungc zoux bun mienh maanh, maaih zoux bun mbuo mienh maaih, zoux bun cai-doix maaih la'nyauv nyei jauv, zoux bun maaih leih cai leih doix nyei jauv. Da'yietv ninh mbuo zaah daaih gorngv laaix jomc zinh nyaanh, yietc nyungc jomc zinh nyaanh nyei jauv, zoux bun maaih nqemh doic, zoux bun maaih nqemh doic, zoux bun maaih fin-saeng fin-saengx, zoux jomc zinh nyaanh nyei jauv maaih deix nqox, dorng jaa daaih maaih fu'jueiv camv jienv camv jienv mingh liuz aeqv, nqox ganh hnangv maiv haih mingh lorz zinh nyaanh daaih uix hmuangv doic mv beuv, maiv haih lorz zinh nyaanh daaih ndau wuov tengx hmuangv doic. Liuz nor zoux bun auv ndau wuov nyei oix zuqc cuotv mingh zoux gong, cuotv mingh zoux gong. Hnangv naaic ndau wuov nyei, meih yietv cuotv mingh zoux gong nor, nqox mingh zoux gong, auv mingh zoux gong, nqox mingh buangh ganh dauh, auv mingh buangh ganh dauh. Liuz gu'nyuoz hmuangv doic mbuo zungv mv horpc jaax, nzaeng jaax mi'aqv. Mbuo mingh buangh ganh dauh, ganh dauh longx nyei bun mbuo, ganh dauh gorngv waac longx bun mbuo, ndau wuov nyei ceng mbuo, taaih mbuo, nzuonx biauv mingh zinh nyaanh zoqc nyei jauv, nqox qiex jiez auv, auv qiex jiez nqox, nqox butv ga'qiex bun auv, auv butv ga'qiex bun nqox, maaih ga'qiex, maaih maiv longx nyei ga'qiex yiem biauv gu'nyuoz zoux bun ninh mbuo maaih fin-saeng fin-saengx. Hnangv naaic yietc norm dorngx ninh mbuo zaah daaih se weic jomc zinh nyaanh nyei jauv. Da'nyeic, i hmuangv nyei hnyouv oix caux mouz deic maiv fih hnangv. Ih jaax hnoi nyei mienh maaih hnyouv oix camv haic. Yie oix naaiv nyungc duqv mbuo naaiv yaac mv gaux, yie oix duqv taux ndongc haaix ndongc haaix fai? Wuov dauh oix wuov nyungc duqv mbuo naaiv yaac mv gaux, oix duqv mbuo haaix mbuo haaix fai? Mbuo nyei hnyouv oix maiv fih hnangv. Mbuo nyei mouz deic maiv fih hnangv, mbuo nyei mbaeqc maiv fih hnangv. Maaih dauh oix zoux gong zoqc, oix mingh nziaauc camv. Maaih dauh oix zoux gong camv, oix nziaauc zoqc. Maaih dauh oix ndau wuov nyei zornc duqv zinh nyaanh mbu'ziex daaih, zornc duqv mbu'ziex longc mbu'wuov. Ndau wuov nyei mv zuqc siou liouh weic zuqc mbuo ziangh ih hnoi funx ih hnoi, njang hnoi mbuo daic mbuo yaac mv hiuv. Qaqv zornc zinh nyaanh camv-camv nyei daaih siou jienv wuov mv longc naaic, ndau wuov zoux cuotv haaix nyungc, mbuo ganh cietv zanv benv zanv nyei ndau wuov kouv gau. Hnangv naaic mv zuqc hnangv naaic zoux, zornc duqv mbu'ziex longc mbu'ziex. Maaih dauh gorngv mv zeiz lorqc, mbuo zuqc ndau wuov siou liouh njiec, nqa'haav maaih fu'jueiv nyei, maaih guaav fun nyei, mbuo zuqc ndau wuov nyei siou nyaanh daaih weic nyungc weic nyungc weic wuov nyungc. Wuov dauh gorngv maiv zuqc hnangv naaic zoux. Hnamv doic nyei mv baac hnyouv oix mv fih hnangv, mbuo nyei mouz deic mv fih hnangv hnangv, ziouc zoux bun mienh maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv mi'aqv. Maaih camv gau yie mv haih gorngv mv nzengc, cou-cou nor gorngv diqv dien diqv dien hnangv weic zuqc yie muonz ndau wuov nyei yie mbenc daaih camv nyei mbuo zungv haih mingh mv dorngx bei. Da'nyeic ninh mbuo gorngv taux tiuv hnamv nyei jauv taux leih doic nyei sic. Tiuv hnamv nyei jauv taux leih doic nyei sic. Ndau wuov nyei ninh mbuo maaih bungx nqoi nyei leiz, yie duqv bungx nqoi mi'aqv. Zinh ndaangc yie ndau wuov yiem loz deic-bung zuqc meih gunv jienv yie, zuqc meih nyei die meih nyei maa mbuo ndau wuov gunv jienv yie, hoic yie. Ih zanc meih nyei die meih nyei maa mbuo nzuonx seix mi'aqv. Yie mv muangx meih gunv yie, yie mv muangx meih hatc yie, yie longc zoux ei yie duqv bungx nqoi nyei leiz wuov. Ndau wuov nyei ninh mbuo ziouc haih jiez gorn dorh naaic daaih bun ganh ndau wuov zoux hnyouv qaqv. Ndau wuov nyei maaih deix maaih camv nyungc benx cuotv yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun maaih deix ninh mbuo zuqc nyaiv, maaih deix ndau wuov nyei zuqc zioux zuqc houv nyei waac mingh dorng jaa caux domh mienh diex maac, domh mienh diex maac cunv, domh mienh diex maac gorngv waac hniev gorngv waac doqc bun ninh mbuo, ninh mbuo haiz nyaiv. Maaih deix mingh dorng jienv jaa nqox nyei domh mienh jomc, nqox nyei domh mienh buov in fai auv nyei domh mienh buov in, auv domh mienh jomc, zoux bun ninh mbuo nyaiv ganh dauh nyaiv nziaauc doic, ninh mbuo mingh zoux gong buatc ninh mbuo nyei doic ganh nyungc, ninh mbuo nyei hmuangv doic ganh nyungc, za'naaic zoux bun ninh mbuo hnyouv lunc jienv mingh. Naaiv benx zaah daaih nyei jauv. Da'feix nyungc, m'sieqv dorn jiez gorn hoqc sou hlang faaux. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn maaih ndau wuov doqc sou hlang faaux. Doqc sou hlang faaux ninh mbuo guai, guai daaih liuz ninh mbuo maiv muangx nqox gunv ninh mbuo. Nyaanh yie yaac haih mingh lorz, gong yie yaac haih mingh lorz, ndau wuov nyei cong-mengh yie yaac maaih, yie zungv hoqc duqv gauh hlang meih, yie zungv gauh guai meih. Ndau wuov nyei maaih deix m'sieqv dorn jiez gorn hoqc sou nzaangc hlang guai jienv daaih liuz maiv mbuoqc nqox aqv, maiv nyunc bun nqox gunv mbuo aqv. Yie maaih baengh leiz nyei, meih ndau wuov benx m'jangc dorn hnangv, mv baac meih nyei m'jangc dorn nyei leiz maiv horpc zuqc gunv yie. Yie m'sieqv dorn yie maaih leiz nyei. Se gorngv meih dorh meih m'jangc dorn nyei leiz daaih gunv yie, yie ziouc haih dorh yie m'sieqv dorn nyei leiz daaih gunv meih. Ziouc maaih mv deix jauv mbeux cuotv. Da'hmz ndau wuov nyei maaih dongh mv deix leiz-cai leiz-doix camv nyei 10 norm deic-bung naaiv ninh mbuo zaah daaih, maaih ndau wuov njiec mungv yiem, zunc baamh gen nyei jauv, zunc seix zaangc nyei jauv, zunc njien-youh nauc nyitc nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Dongh yiem laangz nyei ziangh hoc nor, leiz-cai leiz-doix nyei jauv gauh zoqc, weic zuqc mv maaih yuoqc mienh nyei jauv camv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo mv nangc maaih fin-saeng fin-saengx. Meih mbuo mangc maah, yietc hmuangv mienh bieqc jiex gemh, bieqc jiex lomh ndiev mingh yiem, zaqc liangx zoux ndeic wuov jiex. Maaih haaix nyungc zoux bun mbuo ndongc haaix fin-saeng? Yietc nyungc se ndorm muonz liuc leiz gong-bou nyei jauv, mingh zoux gong, mingh ndau wuov nyei jiez sin nziouv, jiez sin zaih, mingh ndau wuov zaqc liangx zoux ndeic biuv liangx la'haaix. Mbuo maaih fin-saeng nyei jauv gauh zoqc, weic zuqc mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv mbuo ndongc haaix camv. Mv baac meih yietv njiec mungv daaih, o yuv, njiec mungv daaih m'zing nqoi buatc wuov nyungc, buatc wuov nyungc, wuov nyungc benx cuotv, wuov nyungc benx cuotv, mv dauh zoux wuov nyungc, dauh zoux wuov nyungc, mbuo nyei hnyouv ziouc liemh zeih lunc wuov norm ziangh hoc aqv. Hnangv naaic dongh wuov njiec mungv yiem, mv zeiz yiem laangz, mv zeiz yiem ndau wuov lengh nyei dorngx wuov, ziouc maaih camv nyungc daaih zoux bun gunv ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz aeqv, oix nyei jauv ziouc nzaanx jienv mingh, nzaeng jaax nyei houx-dauh ziouc camv jienv mingh. Maaih da'luoqc, weic biaux domh mienh lorz daaih bun longc nyei cai-doix. Dongh mv deix deic-bung, 10 norm deic-bung maaih leiz-cai-doix camv jiex naaiv, ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo ndau wuov mbai daaih hnangv nor gorngv, maaih deix m'sieqv dorn fai haih benx jangc dorn, ndau wuov nyei biaux ndutv domh mienh lorz bun ninh mbuo longc nyei cai-doix. Ninh mbuo nyei auv ninh mbuo nyei nqox naaic mv zeiz ninh mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix longc daaih. Dorn nyei domh mienh mingh lorz auv bun dorn longc. Sieqv nyei domh mienh maaih mingh lorz nqox bun dorn longc. Ndau wuov mbuo nduqc dauh sieqv hnangv, oix zuqc longc laangh. Liuz aeqv, mingh lorz laangh daaih bun mbuo nyei sieqv longc, bun ninh caux mbuo yiem, goux mbuo, caux mbuo guei seix. Mv zeiz ndau wuov wuov dauh sieqv ganh buangv hnyouv buangv eix, maiv fungc zoux. Naaiv nyei domh mienh diex maac lorz daaih bun, domh mienh diex maac gorngv daaih heuc oix longc, oix zuqc longc. Yie mv longc nor, domh mienh diex maac maiv a'hneiv liuz, yie nyei maengc yietc liuz kouv aqv. Hnangv naaiv oix zuqc njipv jienv m'zing longc auv, njipv jienv m'zing longc nqox, kouv gau, nqorngv-famv hnyouv guon jienv, aeqv, ndau wuov nyei diev jienv, aeqv, buonv-sin aeqv, maiv haih fungc zoux bun wuov dauh m'jangc dorn longc, bun wuov dauh auv longc, wuov dauh m'sieqv dorn longc. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mv buangv hnyouv yietc deix. Maiv fungc zoux diev jienv la'guaih longc dongh norm eix leiz, aeqv, zoux bun maaih ziex dauh ndau wuov maiv a'hneiv, mv buangv hnyouv ganh. Liuz yietv maaih qangx, maaih โอกาส longx, maaih opportunity nor, ninh mbuo ziouc ndau wuov longc ganh dauh, leih ganh dauh, leih ninh mbuo nyei cai-doix mingh longc ganh dauh. Da'cietv, ih jaax hnoi maaih camv diuc za'eix caux camv nyungc mienh leih cai-doix nyei m'sieqv dorn tengx liuc leiz ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Naaiv maaih eix leiz gorngv taux ih jaax hnoi, zinh ndaangc hnoi leih cai leih doix nyei jauv zoqc ninh mbuo maiv dengv, mv bun zoux. Se gorngv meih mv muangx meih ganh leih liuz nor, meih za'naaic benx yietc dauh ga'naaiv-ndoqc. Meih nyei hmuangv doic yaac maiv a'hneiv, meih laangz zaangc yaac maiv a'hneiv, muoz-doic cien-ceqv buatc meih naaic ndau wuov nyei leih cai leih doix nyei mienh benx ndau wuov mv ziangh horngh nyei mienh, benx mengh dauh waaic nyei mienh, ninh mbuo mv gunv taux meih, ninh mbuo corc zeiz dorh meih mingh gorngv, dorh meih mingh mengh dauh mingh zunh. Mv baac ih jaax hnoi weic zuqc maaih leih doic camv jienv camv jienv daaih, Dongh wuov leih cai leih jaax nyei mienh wuov, ninh mbuo ganh benx guanh daaih aqv, tengx jienv caengx hnyouv qaqv aqv. Hnangv naaic, ndau wuov nyei, meih mv buangv hnyouv meih nyei dorng jaa nyei jauv leih guangc, faeqv guangc, zoux hnyouv oix zuqc mingh bun dauh lov gunv meih. Dorn, m'jangc dorn maaih camv gau buangv lungh ndiev, zoux hnyouv mingh bun dauh lov qaqv hnangv nor gunv, qaqv hnangv nor zoux doqc zoux cunv meih. Guangc aqv. Guangc liuz, mv maaih mienh tengx meih, mv benx haaix nyungc bieqc yie mbuo nyei guanh. Yie mbuo tengx meih. Meih qiemx zuqc nyei jauv, meih nyei nqox maiv a'hneiv meih, meih nyei nqox zoux doqc zoux cunv meih wuov, gunv guangc ninh daaih caux yie mbuo, yie mbuo oix tengx meih jiez gorn. Yie mbuo oix ndau wuov nyei maaih buonc tengx jienv meih aengx jiez gorn nzunc meih nyei maengc. Hnangv naaic, maaih dongh leih cai leih doix camv nyei mienh camv jienv camv jienv faaux liuz, ninh mbuo ziouc mbenc cuotv guanh, mbenc cuotv za'eix, mbenc cuotv zinh nyaanh, mbenc cuotv qaqv daaih tengx leih cai leih doix nyei mienh. Da'betv nyungc ninh mbuo zaah daaih gorngv, hungh jaa maaih siang-leiz zoux bun mienh leih doic nyei jauv hungh heic. Zeiz aqv. Mv norm dorngx mv zeiz naaiv norm deic-bung, mv baac lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ndau wuov nyei, Meiv Guoqv nyei waac maaih joux gorngv, no fault divorce. Naaiv eix leiz se meih nyei auv, meih nyei nqox mv zuqc zoux haaix nyungc dorngc meih, mv zuqc mborqv meih, mv zuqc zoux mun meih. Meih longc gau ninh, meih haiz longc lauh aqv, youx aqv, maiv oix aqv. Meih oix lorz siang. Kungx mbuo naaic hnangv, meih leih duqv meih nyei auv, leih duqv meih nyei nqox. No fault divorce. Maiv qiemx zuqc maaih haaix nyungc guai dauh, mv qiemx zuqc maaih haaix nyungc sic, mv qiemx zuqc maaih haaix nyungc guaix nguaaic nyei jauv. Da'faanh meih maiv oix meih nyei auv, maiv oix meih nyei nqox hnangv, meih zungv mv zuqc aapv meih ganh caux ninh yiem, maiv zuqc aapv meih ganh longc ninh. Zoux hnyouv zuqc bun ninh gunv meih laeh? Meih naaic guai maaih banh zeic nyei, zoux hnyouv bun ninh gunv meih? Meih oix bungx nqoi, bungx nqoi niaa, ziouc leih doic. Hungh jaa yaac maiv haih donv. Domh mienh diex maac maiv a'hneiv lorqc. Domh mienh diex maac maiv a'hneiv lorqc. Mv baac yie dingc hnyouv daaih hnangv nor mi'aqv. Liuz nqox yaac mv haih gunv yie, auv yaac mv haih gunv yie, hungh jaa zungv mv haih gunv yie. Nyungc aeqv, meih la'guaih daaih gunv yie zoux hnyouv? Meih benx yie nyei fin-saeng zunh doz njaaux Ging-Sou yiem ndau wuov jiu-baang gu'nyuoz hnangv. Hungh jaa zungv gunv yie, hungh jaa maaih lingc maaih leiz zungv gunv yie, hungh diex zungv gunv duqv yie. Aeqv, meih hnangv nor daaih gunv yie? Ziouc maaih mv deix jauv ndau wuov nyei benx cuotv. Hnangv naaic ndau wuov njang se mangc taux hietc nyungc dongh wuov leih cai leih doix yiem naaiv mv deix 10 norm deic-bung hlang nyei naaiv. Mv haih gorngv mv ndau wuov nyei, se gorngv aengx oix zaah gauh muonc, mv haih gorngv gauh muonc, weic zuqc yie buatc mbuo ziangh hoc zungv jiex lauh haic. Gaanv jienv mingh dangh mv norm dorngx ndau wuov nyei laai, yie buatc mbuo ndau wuov nyei ziangh hoc jiex lauh aqv. Hnangv nor mangc taux mv deix ndau wuov nyei deic-bung naaiv, weic haaix diuc fai weic haaix nyungc ndau wuov jauv-louc jang yie duqv porv mengh deix bun meih mbuo mangc mi'aqv. Ndau wuov aengx gorngv gauh muonc naaiv norm nziex mienh muoz maaih deix ninh mbuo haiz oix njormh mv bei. Ndau cou-cou nyei gorngv hnangv liuz aeqv, gorngv naaiv benx yietc norm qorng zeiv lorqc, weic zuqc duqv bungx cuotv daaih ndau wuov nyei bun mienh muoz doic mangc, dongh wuov meih mbuo oix hoqc ndo wuov deix, deix hnoi meih mbuo aengx bungx daaih mangc yietc kang yietc kang nyei. Gorngv taux deic-bung yiem zaaix bung, Belgium, mbiaauc bung se porv mengh taux weic haaix diuc fai ninh mbuo nyei jauv-louc naaic ndau wuov nyei haaix nyungc ninh mbuo guangc doic ndongc naaiv nyei hlang. Belgium 71 weic hungh hec guangc. Ndau wuov nyei mbiaauc bung naaiv gorngv weic haaix diuc fai jauv-louc naaiv, reasons, Meiv Guoqv nyei waac. Hnangv naaic zoux haaix nyungc ninh mbuo leih doic nyei jauv ndongc naaiv hlang, norm deic-bung ndongc naaiv hlang, weic haaix diuc? Ninh mbuo porv mengh nyei waac se hungh hec guangc. Belgium naaiv hungh hec guangc. Hungh jaa bun leiz baeqc fingx mienh leih doic weic hienx nyei jauv, zoux mun hnyouv caux zoux hoic buonv-sin. Naaiv se gorngv ndau wuov nyei auv caux nqox maaih hienx doic nyei jauv, hungh jaa nqoi nzuih, ndau wuov oix leih gunv leih. Fai zoux mun doic, meih gorngv waac doqc yie, yie gorngv waac doqc cunv meih, fai maaih mborqv mun buonv-sin nyei jauv naaiv, ndau wuov nyei hungh jaa nqoi nzuih nqoi leiz. Yietc gouv nyei buo gouv m'jangc dorn, ndau wuov nyei maiv guangc auv hnangv. Jiex mingh naaic ndau wuov nyei gauh camv daaih benx ndo wuov leih cai leih doic nyei mienh. Portugal ndo wuov nyei leih cai doic ndongc haaix ndongc naaiv hlang 68. Weic haaix diuc? Ninh mbuo mv duqv porv mengh nor, Portugal nyei mv hiuv aqv. Hungary, Hungary ndo wuov nyei weic haaix diuc hungh jaa tengx leih doic ei wuov doix mienh ganh dingc hnyouv nyei waac. Wuov doix mienh dingc hnangv haaix nor, fiev njiec sou daaih mingh taux leih cai leih doic nyei ndo wuov paaiv sic jien mbu'ndongx, paaiv sic jien daaih ei naaic ndo wuov nyei njiec yienx bun leiz ninh mbuo i hmuangv. Czech ndo wuov Republic yaac maaih ninh mbuo nyei jauv, Spain yaac maaih ninh mbuo nyei jauv. Se gorngv porv mengh muonc nor, ndo wuov nyei nziex longc ziangh hoc lauh ndaauv deix nor, yie an jienv naaiv cou-cou nor bun mbuo mangc. Ndo wuov nyei Luxembourg 60 gouv. Weic haaix diuc? Hungh jaa fih hnangv nyei, hungh jaa nqoi nzuih guangc da'faanh i hmuangv duqv 21 hnyangx, dorng jaa 2 hnyangx. Meih da'faanh deix i hmuangv naaic meih nyei hnyangx-jeiv 21 hnyangx gu'nguaaic maengx, meih dorng jaa daaih yiem buangv 2 hnyangx liuz nor, meih oix guangc doic yaac guangc duqv aqv. Eix leiz se gorngv meih dorng jaa daaih ndo wuov mv gaengh buangv 2 hnyangx nor, mv gaengh duqv, meih corc zeiz oix zuqc diev jienv yiem. Buangv 2 hnyangx liuz nor, mv oix leih, mv oix longc aqv, leih aqv. Ninh maaih porv mengh nyei waac yiem jienv naaiv. Nyungc mangc taux Meiv Guoqv deic-bung. Meiv Guoqv deic-bung ndo wuov nyei weic haaix diuc fai haaix nyungc zoux bun maaih leih cai leih doic nyei jauv hungh hec, bun mienh leih doic ndongc naaiv camv? Weic zuqc hungh jaa nqoi leiz. Hungh jaa nqoi leiz, ganh zoux ziouv gunv mbuo ganh. Meiv Guoqv deic-bung maaih naaic, yie ganh maaih leiz gunv yie nyei sin, gunv yie nyei maengc. Dorng jaa daaih i hmuangv gu'nyuoz, se gorngv nqox, auv maiv oix buangh nqox, nqox maiv muangx mv gunv, borngz caux auv, zungv dorngc mi'aqv, dorngc mi'aqv. Dorngc naaiv kang leiz gorngv, meih aapv borngz caux yie. Meih aapv borngz caux yie, za'naaic zoux benx wuov joux waac gorngv caa, nqox caa auv fai auv caa nqox. Pou-tong mbuo gorngv caa doic nyei jauv naaic, ndo wuov nyei mv zeiz auv-nqox doic liuz mbuo borngz mingh, ndo wuov borngz mingh caux wuov dauh m'sieqv fai m'jangc. I hmuangv gu'nyuoz yaac haih dorngc taux caa nyei jauv. Liuz ndo wuov nyei auv haih gox hungh jaa gorngv, yie nyei nqox borngz caa yie, yie maiv oix caux ninh, yie maiv mbenc hnyouv bun ninh, mv baac ninh borngz caa yie. Liuz aeqv, nqox oix zuqc wuonx loh aqv. Nqox oix zuqc bieqc loh weic zuqc meih caa meih nyei auv. Caa naaic benx ndo wuov nyei longc benx sic hniev nyei, oix zuqc bieqc loh aqv. Hnangv naaic, ndo wuov, mbuo buatc taux camv nyungc nyei benx cuotv yiem norm seix zaangc. Ndo wuov yie aengx dorh mbuo mangc taux mbuo Esie deic-bung. Ndo wuov, laaix aac, ziangh hoc jiex camv haic aqv. Ndo wuov nyei dingh norm jauv norm jung nyei haiz hnangv jaax aqc duqv deix dien dingh nor, yie mingh dangh norm dorngx ziangx mingh. Dongh wuov mienh muoz-doic mbuo haiz kouv haic ndo wuov, dingh mv duqv oix bueix njormh deix, gunv dingh njiec bueix njormh duqv aqv. Njang hnoi hnangv hnoi maaih qangx aengx bungx muangx mangc duqv nyei, mv baac yie oix dingh dangh norm dorngx mv zeiz bieqc wuov norm leiz-baaix aengx jiez gorn norm jauv norm jung nyei naaiv, ninh za'naaic mv haih borqv doic ninh nyei waac eix leiz mv yuonh mi'aqv. Gaanv jienv mingh dangh norm dorngx. Leih cai doix zuqc, leih cai doix nyei ndo wuov deic-bung bun taux mbuo mba'hnoi cuotv nyei deic-bung se mbuo Esie. Jangx wuov naaic jangx gau, mv nzunc yie dorh mbuo daaih mangc gau, mangc taux Hong Kong, mangc taux Japan fai Yietc Bun, mangc taux Singapore, mangc taux Taiv deic, mangc taux Janx-Kaeqv caux ndo wuov Vietnam. Dongh yiem naaiv mba'hnoi cuotv fai yiem mbuo ndo wuov Esie deic-bung nyei dorngx. Mv zeiz jangx wuov naaic benx ndo wuov go haic jangv haic, mv nzunc mangc aengx gauh fatv, gauh faix deix dien. Leih cai leih doix nyei jauv naaiv jiex daaih lauh deix oc. Mbuo mangc yiem ndo wuov nyei hnyangx-daauh, Hong Kong yiem 2014, Yietc Bun fai Japan 2010, Singapore 2015, Taiv deic zaah nyei jauv yiem 2003, Janx-Kaeqv deic-bung yiem 2010, Vietnam fai Janx-Zei Guoqv yiem 2007 wuov zaah daaih. Hnangv naaic bun cing gorngv taux ih zanc nor mv deix ndo wuov zaah daaih nyei bouc naaiv ninh tiuv mi'aqv. Zaah daaih nyei bouc naaiv ninh tiuv mi'aqv, mv doix naaiv aqv. Naaiv se jiex daaih nyei zaah daaih wuov. Hong Kong ndau wuov nyei leih cai doix camv zoqc nyei jauv se i naaic ei wuov mienh maanh baeqc fingx, ei mienh maanh baeqc fingx. Ndau wuov nyei yietc, naaiv yietc dauh mingh ndau wuov dorngx naaiv, yiem naaiv 1000 dauh maaih yietc dauh nyei eix leiz hnangv nor beiv mangc taux mbuo mienh laanh camv zoqc, baeqc fingx mienh camv zoqc, ninh mbuo hnangv nor funx ndau wuov ninh nyei soux mouc. Ndau wuov Hong Kong 36 gouv, ndau wuov leih cai leih doix nyei jauv, nyei bunv 36, Singapore 28, Taiv deic 25, Janx-Kaeqv 22, Vietnam zoqc jiex, 2007 wuov, naaiv lauh haic lorqc, zungv lamh nziex duqv 20 hnyangx aqv. Ndau wuov nyei leih cai doix nyei jauv maaih biei gouv. Hnangv naaic ndau wuov mangc deix taux mbuo lungh ndiev liuz, ndau wuov nyei leih cai doix aiv jiex nyei deic-bung, jang mbuo mangc taux hlang jiex nyei deic-bung, ei naaiv ndau wuov mbaih daaih ei cai doix aiv jiex zoqc jiex Bosnia, da'yietv zoqc jiex, da'nyeic Peru, da'faam Chile, da'feix Uzbekistan, hnangv nor borqv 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 mangc jienv mingh dongh wuov 10 norm leih cai doix aiv jiex nyei deic-bung se dongh zanc yie naaiv bun mbuo mangc naaiv. Ndau wuov nyei United Nations, ninh mbuo yiem lungh ndiev benx fungx norm-norm deic-bung fungx div zuangx nyei mienh mingh juangc jienv yiem caangh laangh gong bun taux lungh ndiev nyei gorn zaangc United Nations naaiv, ninh mbuo yaac duqv zaah taux cai doix, m'sieqv dorn, m'jangc dorn maaih nyei sic, hmuangv doic nyei jauv ninh mbuo yaac zaah cuotv camv. M'sieqv dorn yiem lungh ndiev maaih camv haic, buangh zuqc nqox mborqv, caa caux kuei. Hnangv naaic ninh mbuo United Nations ninh mbuo zaah daaih gorngv lungh ndiev maaih nyei sic naaic, ih jaax hnoi camv jienv camv jienv faaux se m'sieqv dorn zuqc nqox mborqv, zuqc nqox caa ni, mv zeiz ganh, mv zeiz janx-waaic, mv zeiz ganh dauh ndau wuov nyei, ganh dauh m'jangc dorn caa ninh mbuo, mv baac zuqc nqox caa ninh mbuo, zuqc nqox kuei ninh mbuo yiem ziex nyungc. M'sieqv dorn zuqc ndau wuov, zuqc gorngv waac mienh nduov, caux ndau wuov zuqc gorngv waac mienh nduov. Naaic se ih jaax hnoi nyei m'sieqv dorn, nzueic nyei m'sieqv dorn zuqc mienh nduov nduov mingh gan gan liuz wuov caa, caa liuz wuov guangc mi'aqv. Naaiv ninh mbuo United Nations ninh mbuo box cuotv daaih, m'sieqv dorn zuqc ganh dauh m'jangc dorn nduov bueix, zuqc butv-zoih mienh dorh zinh nyaanh daaih ndau wuov nyei maaiz ninh mbuo nyei buonv-sin, longc maaiz ninh mbuo nyei buonv-sin bueix. M'sieqv dorn maaih deix zuqc ong-buoc, baeqv, youz caux ndau wuov nyei gong-ziouv caux fin-saeng fai a'nziaauc doic caa ninh mbuo. Gengh maaih camv. Ndau wuov nyei caa doic nyei jauv maaih camv. Yiem ndau wuov ninh mbuo Catholic nyei domh jiu-baang, Catholic nyei domh guanh, ninh mbuo nyei fin-saeng caa ndau wuov ninh mbuo nyei jiu-baang mienh maaih camv gau, gengh maaih camv haic. Hnangv naaic, gorngv taux lungh ndiev nyei jauv-louc gengh ndau wuov camv jiex ndaangc mi'aqv. Mv haih gorngv, mv haih gorngv mv nzengc. Ndau wuov nyei bun mbuo liuz, yie tov setv, tov setv naaiv mbuo zuqc ziangh hoc jiex lauh haic. Yie tov setv ndau wuov mv deix i yiemc Ging-Sou bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, tov zuiz oc, ih muonz ndau wuov jiez gorn nyei waac ndaauv deix tengx mbuo mangc taux lungh ndiev zaah daaih nyei jauv, bieqc hnyouv taux hmuangv doic maiv wangc siangx. Ndaangc mbuo mangc taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh, yie dorh mbuo mangc taux deix hmuangv doic maiv wangc siangx nyei jauv. Yiem naaiv Ging-Sou yiem Maa^laa^ki da'2 zaang 15 mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou gorngv, se maiv zeiz wuov dauh, yie mangc gaax naaiv wuov ninh torngv zuqc deix yie mi'aqv. Tov zuiz ndau wuov nyei Zoom torngv zuqc deix yie nyei waac hnangv naaic, yie zuqc hnangv nor sou faix deix. Se maiv zeiz wuov dauh nduqc dauh Tin-Hungh bun ninh mbuo benx yietc dauh fai? Liemh sin, liemh hnyouv, yaac ninh nyei maiv zeiz? Ninh weic haaix diuc bun ninh mbuo benx yietc dauh? Naaiv gorngv taux dorng jaa nyei jauv, i dauh benx yietc dauh. Weic zuqc ninh oix ninh mbuo mangc gan longx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv oix zuqc faix fim gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun haaix dauh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun dongh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc duqv daaih nyei auv. Yietc nyungc bun naaiv taux gorngv taux benx zoux nqox nyei mienh, mv baac liemh nqox liemh auv fih hnangv nyei. Bun mbuo mv dungx la'kuqv dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo lorz daaih nyei cai-doix, auv fai nqox lorz daaih nyei cai-doix. Lunx nyei ziangh hoc mbuo buatc ninh nyim nyim nyei, buatc ninh ndo wuov nyei hnangv biouv nor, hnangv ndiangx-guaa nor, zuoqc daaih ungv ungv nyei, nzueic gau, kuh nyanc gau, kuh hnamv gau. Buatc ninh haaix ndau yaac nzueic, mba'biei yaac nzueic, m'zing yaac nzueic, nzuih yaac nzueic, hmien yaac nzueic, sin zaangc yaac nzueic, ziex nyungc nzueic nzengc, horpc haic aqv. Maaih deix mbuo ganh mingh lorz daaih saau laangz, lorz daaih ndo wuov nyei njiec qaqv mingh ndo wuov bietv daaih lorz daaih nyei auv, lorz daaih nyei nqox, dongh wuov lunx nyei ziangh hoc mbuo duqv daaih nyei auv, duqv daaih nyei nqox wuov. Diex hnoi mbuo longc lauh gox daaih liuz wuov, mbuo za'naaic buatc maaih nyauc jienv mingh aqv. Norm dorngx yaac nyauc, norm dorngx yaac nyauc, norm dorngx yaac maiv sung, wuov norm dorngx yaac maiv sung. Mbuo maaih mienh ih jaax hnoi leih auv leih nqox nyei jauv, guangc doic nyei jauv hnangv nor. Ndo wuov nyei zinh ndaangc buatc ganh nyungc beuv beuv dutv dutv nyei, ndo wuov gengh kuh hnamv, kuh nyanc, kuh qam, kuh hnomv. Ndo wuov nyei longc daaih lauh za'naaic haiz maaih ziex nyungc nziaaux cuotv, maaih ziex nyungc eix leiz cuotv, maiv oix aqv, guangc aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv mv dungx hnangv naaic zoux. Maiv dungx hnangv naaic zoux, maiv horpc. Ndo wuov nyei maiv dungx bun haaix dauh maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun dongh hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc lorz duqv daaih nyei auv fai lorz duqv daaih nyei nqox. Maiv dungx bun haaix dauh, maiv dungx bun haaix nyungc nduov mbuo, maiv dungx bun seix zaangc nyei jauv dorh haaix nyungc za'eix daaih nduov mbuo leih cai leih doic nyei jauv. Aengx borqv jienv mingh 16 yiemc. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zoux, nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Tin-Hungh gorngv taux hatc m'jangc dorn gauh camv taux korv-lienh auv, hnamv auv, korv-lienh auv, hnamv auv, zoux longx bun auv, weic zuqc auv gauh mau. Pou-tong yiem seix zaangc naaiv wuov m'sieqv dorn gauh zuqc kouv, m'sieqv dorn gauh ndo wuov zuqc hoic gauh camv. Hnangv naaic ndo wuov Ging-Sou gauh camv aeqv, hatc nqox hatc nqox, mv baac zungv daaih i bung hatc fih hnangv nyei. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh gorngv, Yie nzorng haic leih cai-doix nyei sic, yaac nzorng mienh zeix ganh nyei auv. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim, gunv jienv meih mbuo nyei hnyouv, maiv dungx zoux maiv ziepc zuoqv nyei sic. Setv mueiz daaih, ih muonz nyei dorh mbuo mangc taux lungh ndiev ndo wuov leih cai leih doix camv jiex nyei deic-bung. Weic haaix diuc? Yie aengx dorh mbuo mangc taux lungh ndiev leih cai leih doix zoqc jiex nyei deic-bung weic haaix diuc. Ndo wuov mv duqv gorngv muonc, gorngv deix dien cou-cou nor bun mbuo mangc. Hnangv naaic koi mbuo nyei hnyouv mangc gaax lungh ndiev zoux bun hmuangv doic lunc, zoux bun hmuangv doic hei nyei jauv ndongc haaix camv. Liuz wuov Ging-Sou hnangv haaix nor donv mbuo. Ndo wuov laai aac, tov setv mbuo naaiv ih muonz gengh longc ziangh hoc ndaauv gauh ndaauv pou-tong nyei aqv. Tov zuiz aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv jiez gorn ih muonz nyei saeng-houc dauh hmuangv doic wangc siangx nyei liouh. Gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei liouh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih goux, haih liuc leiz, haih beu jienv mbuo nyei hmuangv doic hnangv ei setv mueiz fin-saeng nzutv zunv nyei Ging-Sou waac gorngv, Tin-Hungh nzorng haic leih cai leih doic nyei jauv. Mv baac mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv baamh gen orqc, waaic haic. Naaiv deix jauv dongh jangx fin-saeng zorqv daaih bun mangc taux, bun cing gorngv ih jaax hnoi lungh ndiev waaic haic, zoux waaic nyei jauv, leih cai leih doic, naaiv deix jauv benx nyaiv haic nyei jauv, waaic haic nyei jauv, zoux lunc hmuangv doic, zoux waaic fu'jueiv, zoux mun hmuangv doic. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm hoc dauh mbuo hnangv haaix nor haih lungh ndiev lunc jienv mingh, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc zaangv wuonv mbuo hmuangv doic. Liuz yiem naaiv norm hoc-dauh mbuo hnangv nor haih maaih hnyouv za'eix haih zaangv wuonv, mbuo nyei hoc-dauh gorngv hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouc, mbuo haih zaangv wuonv haih bun mbuo nyei hmuangv doic maaih wangc siangx hnamv daaih mbuo manc-manc mangc jienv mingh, borqv jienv mingh, hoqc hiuv jienv mingh, mv zeiz bun mbuo zuotc jienv daamh gen mingh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nzorng haic, nzorng haic leih cai leih doix nyei. Nor tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo oc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, liuz bun mbuo haih hoqc hiuv orqc Ging-Sou nyei waac, gan Ging-Sou nyei waac, mv zeiz zuotc baamh gen orqc ga'kaeqv. Fin-saeng gorngv nyei ziangh hoc yie mv baac jangx taux yie ganh nyei buonc. Yie benx yietc dauh ndau wuov dorn, dongh mbuo domh mienh duqv leih doic. Mbuo daaih benx doh naanc nyei dorn mi'aqv. Se naaiv nor, zoux bun mbuo nyei maengc naaic gengh mv hnangv mienh, mv hnangv dieh dauh mienh, mv hnangv dieh dauh fu'jueiv. Haaix nyungc yaac kouv nzengc, haaix nyungc yaac kouv nzengc. Doqc sou jaax kouv, caux doic jaax kouv, mv maaih domh mienh dorh naaic, ziex nyungc ziex nyungc naaic kouv haic. Naaiv nduov wuov fin-saeng gorngv taux naaiv se maiv wangc siangx nyei hmuangv doic, maiv wangc siangx nyei jauv. Naaiv za'gengh hoic ziex nduov wuov ziex dauh mienh nzengc-nzengc naaiv benx ndortv njiec hnangv fu'jueiv hnangv laai gorngv nor, njiec fu'jueiv nyei buonc gauh camv. Yie ganh nyei buonc mv baac zuqc buangh deix jauv. Yie ganh maengc buangh deix jauv. Liuz naaiv taux mbuo nyei buonc se mbuo maaih mbuo duqv sienx Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz fin-saeng gorngv taux gorngv sienx Ziouv caux maiv sienx Ziouv fai zaangc dieh nyungc nyei jauv fai naaiv leih doic gauh camv gauh zoqc. Naaiv se mbuo sienx Ziouv mienh mv baac buatc maaih nyei, mv baac yie ganh yie buatc yiem yie ganh nyei nziu hmien buonc yie buatc nor gauh zoqc deix. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh gauh zoqc deix. Laengz zingh fin-saeng gorngv taux naaiv deix jauv lorqc. Naaiv haiz gorngv jienv taux naaiv taux yie ganh nyei buonc nyei. Mv baac za'gengh orn hnyouv taux mbuo mienh dongh hmuangv doic buangh jienv deix qangx, buangh jienv deix ndau wuov maiv wangc siangx nyei, yiem mbuo hmuangv doic fai maaih haaix nyungc, fin-saeng gorngv maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei wuov, dongh ndau wuov dongh gorngv taux zinh nyaanh fai gorngv taux zoux dorngc fai mingh yangh dorngc jauv fai zoux mbuo hmuangv doic zuqc caeqv fai nor. Mv baac ndau wuov deix jauv naaic mbuo zuqc gorngv maaih haaix dauh buangh zuqc deix jauv nor, gunv binc daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc, bun mbuo haih lamh duqv jiex deix jauv. Se gorngv za'gengh leih doic naaic gengh kouv haic, za'gengh kouv deix. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, mienh muoz ih muonz mbuo duqv bieqc daaih aengx buangh doic liuz lengc jeiv nyei mbuo aengx duqv juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc-dauh orqc, hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Ih muonz se jangx benx jiez gorn nyei waac hnangv orqc. Hnangv naaiv nor za'gengh dongh wuov mbuo hnangv haaix nor haih zaangv wuonv mbuo hmuangv doic, mbuo haih maaih hmuangv doic wangc siangx, mbuo haih maaih haaix nyungc ndiouh daaih dengv jienv mbuo hmuangv doic. Naaiv se za'gengh gaengh duqv porv mengh. Se gorngv ih muonz mbuo muangx liuz mbuo mv muangx, mv muangx aqv nor, mbuo daaih ndortv wuonv aqv, weic zuqc mbuo kungx mangc taux lungh ndiev waaic haic nyei jauv, mv baac mbuo mv gaengh duqv buatc taux gorngv mbuo hnangv nor maaih hnyouv za'eix, Ging-Sou nyei waac hnangv nor bun hnyouv za'eix, mbuo hnangv nor maaih hnyouv jauv haih daaih dengv, haih daaih ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv jienv mingh. Hnangv nor mbuo manc-manc jangx jauv oc, mbuo manc aengx zimh jienv mingh. Hnangv jiex fin-saeng gorngv oix zuqc zimh taux dorng. Se gorngv mbuo ih muonz muangx liuz mbuo mv zimh mingh nor, mbuo mv haih duqv hoqc hiuv weic ceix mbuo hmuangv doic oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv. Hnangv nor ih muonz yie dorh mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux setv ih muonz nyei gong oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih, meih zeix benx m'jangc dorn, yaac meih zeix benx m'sieqv dorn daaih, bun yie mbuo dorng jaa puix seix gapv, seix gapv hmuangv doic daaih, weic bun yie mbuo ceix yie mbuo hmuangv doic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun nyei leiz, meih njaaux yie mbuo nyei se oix zuqc nongc goux longx hmuangv doic. Meih nzorng haic leih cai leih doix, leih cai leih doix nyei jauv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, ih jaax hnoi baamh mienh hnyouv ngaengc, zoux ei ganh nyei hnyouv, zoux ei ganh nyei eix, leih cai leih doix, maiv zoux ei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo gengh buatc taux ih jaax hnoi lungh ndiev buatc diuc naaiv deix leih cai leih doix nyei za'gengh hlang maaih ziex norm guoqv, mv zeiz 10 doix guangc 5 doix hnangv, zungv aengx guangc gauh camv 5 doix guaaic maeng. Naaiv yie mbuo gengh buatc zuiz hiaangx buangv naaiv lungh ndiev naaiv deix zoux bun dongh naaiv deix leih cai naaiv, Ziouv Tin-Hungh aengx zoux bun I hmuangv zungv mun hnyouv, nqox yaac mun hnyouv, auv yaac mun hnyouv, domh mienh yaac mun hnyouv. Aengx gauh mun hnyouv jiex se dongh ninh mbuo benx fu'jueiv wuov deix, dongh ninh mbuo duqv zipv naaiv nyungc nyei jauv bieqc taux ninh mbuo maengc, die maa leih cai leih doix, zoux bun ninh mbuo hnyouv yuqc, zoux bun ninh mbuo hnyouv waaic. Liuz naaiv deix fu'jueiv aengx benx la'nyauv zuqc ninh mbuo nyei maengc. Liuz dingc hnoi ninh hlo daaih aengx benx ziex nyungc nyei hoic zuqc ninh mbuo maengc. Ninh mbuo aengx jaa benx mv zeiz ziangh horngh nyei fu'jueiv. Ninh mbuo benx haih zoux mv horpc nyei fu'jueiv, aengx haih zoux dorngc nyei fu'jueiv, aengx jaa zoux zuiz, aengx bun hiaangx jangv lungh ndiev camv jienv mingh, camv jienv mingh. Hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh tengx yie mbuo. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, tov meih ganh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih nanv wuonv Tin-Hungh nyei leiz, dongh Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo maaih cai maaih doix nyei mienh. Yie mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv auv hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor, hnangv Ziouv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor, siev maengc daic weic jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh bun mbuo zuotc naaiv nyungc nyei nyungc Ging-Sou nyei waac njaaux liuz fih hnangv nyei, aengx bun zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox hnangv jiu-baang mbuoqc Yesu Giduc nor. Ziouv, Ziouv, meih nyei waac bun njaaux yie mbuo gengh maaih eix leiz longx haic. Mv baac yie mbuo baamh mienh kungx oix zunc baamh gen, zunc lungh ndiev waaic haic nyei jauv. Tov meih ganh tengx yie mbuo jiu-baang mienh, yie mbuo sienx meih nyei mienh, mv dungx zunc, mv dungx zuotc naaiv deix dongh ninh mbuo zunc baamh gen zoux waaic nyei jauv ei jienv baamh gen. Ziouv aac, dongh ninh mbuo zoux mv deix setv mueiz, yie hiuv dingc gorngv ninh mbuo zungv oix zuqc zipv dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz, dongh ninh mbuo mv goux ninh mbuo cai, mv goux ninh mbuo doic, mv goux ninh fu'jueiv, dongh ninh mbuo Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv nyei fu'jueiv ninh mbuo mv goux, setv mueiz dongh ninh mbuo hienx auv hienx nqox nyei, guangc auv guangc nqox mv deix. Ziouv Tin-Hungh aac, yiem Tin-Hungh nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh zungv oix dingc zuiz, ninh mbuo zungv oix zuqc zipv zuiz, dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh njaaux yie mbuo oix zuqc simv nqoi, simv nqoi naaiv deix waaic haic nyei jauv. Mv baac bun mbuo nanv wuonv yie mbuo hmuangv doic, nanv wuonv caengx wuonv yie mbuo hmuangv doic. Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc bangc meih, yie mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo. Tov meih ganh tengx yie mbuo zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic. Mv gunv yie mbuo nyei, yiem naaiv baamh gen yie mbuo oix zuqc buangh la'nyauv nyei jauv fai buangh ziex nyungc sic nyauv yie mbuo hmuangv doic, mv baac yie mbuo oix zaangv wuonv goux longx yie mbuo hmuangv doic, goux longx yie mbuo fu'jueiv, goux longx yie mbuo cai, goux longx yie mbuo nyei cai doix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh meih tengx yie mbuo, haih bun mbuo laamc duqv jiex, haih bun mbuo duqv goux longx yie mbuo hmuangv doic oc. Weic yie mbuo haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec nyei. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ceng taaih meih hlo hlang ziux dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh naaiv laaih ih muonz nyei hoc dauh hnamv daaih njaaux taux ziex dauh ziex dauh. Laengz zingh haic. Liuz naaiv se nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung oc laah, nqa'haav laai mbuo muangx diuh nzung liuz naaiv hnamv daaih ih muonz mbuo hitv buatc aqv. Bye bye mienh mbuo oc laah, bye bye mienh mbuo oc, bye bye. Bye bye oc, baengh orn oc. weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx lorz kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, Ziouv ziouc mingh lorz dongh qiemx zuqc ninh. Ziouv oix gouv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc sienx longx kungx Yesu ganh bun yietc liuz maengc. Hnangv naaiv oix zuqc goux longx mbuo ganh. Yesu aengx daaih mbuo ziouc duqv njoux.